Tabrat tamezwarut n ṛṛasul Bulus i tejmaɛt n imasiḥiyen yellan di temdint n Kurintus. Nekk Bulus, iwumi i d-yessawel Sidi Ṛebbi s lebɣi-ines, iwakken ad iliɣ d amceggeɛ n Ɛisa Lmasiḥ akked gma-tneɣ Sustin. I tejmaɛt n Sidi Ṛebbi i yellan di temdint n Kurintus, i wid i d-yextar Sidi Ṛebbi s Ɛisa Lmasiḥ ad ilin d imqeddsen, d wid akk yellan di mkul amkan ineddhen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i yellan d Ssid-nsen d Ssid-nneɣ. Ṛṛeḥma d talwit a wen-d-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Zgiɣ ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi fell-awen ɣef ṛṛeḥma i wen-d-ifka s Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer yis i ken-d-yerzeq s mkul lxir, ama s wawal-is, ama s tmusni-ines, imi cchada ɣef Lmasiḥ treṣṣa nezzeh deg-wen. Daymi ur ken-ixuṣṣ wacemma n lxir sɣur Ṛebbi, kunwi yettraǧun ass deg ara d-yuɣal Ssid-nneɣ. Ad ken-isseǧhed alamma d taggara, iwakken ad d-tbanem mebla lɛib ass n tuɣalin n Ɛisa Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yettaṭṭaf deg wawal-is. D netta i wen-d-yessawlen iwakken ad tɛicem s tdukli akked Mmi-s, Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ay atmaten, ad ken-nhuɣ s yisem n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Msefhamet wway-gar-awen. Ur ilaq ara ad yili beṭṭu gar-awen. Dduklet, sɛut yiwen uxemmem d yiwen n ṛṛay. Axaṭer ay atmaten, irgazen n uxxam n Kluwi ssawḍen-iyi-d lexbar belli ittili-d umennuɣ gar-awen. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, sliɣ belli llan gar-awen wid yeqqaren, nekk ddiɣ d Bulus. Ma d wayeḍ yeqqar, nekk ttekkiɣ d Abulus. Wayeḍ daɣen, nekk ddiɣ d Buṭrus. Llan daɣen wid yeqqaren, nekk ttekkiɣ di Lmasiḥ. Amek akka? Tɣilem Lmasiḥ yebḍa? Yeɛni d Bulus i yettwasemmṛen fell-awen, neɣ s yisem n Bulus i tettwaɣeḍsem? Ad ḥemdeɣ Ṛebbi imi ur sɣeḍseɣ ula d yiwen deg-wen, anagar Krispus d Gayus. Akka yiwen deg-wen ur yezmir ad yi-d-yini belli yettwaɣḍes s yisem-iw. Tella daɣen twacult n Stifanas, d nekk i tt-isɣeḍsen. Meɛna ur ḥsiɣ ara sɣeḍseɣ yiwen nniḍen dinna. Lmasiḥ ur yi-d-iceggeɛ ara iwakken ad sɣeḍseɣ, meɛna iceggeɛ-iyi-d ad beccreɣ lexbar n lxir. Mačči s yimeslayen i d-yekkan si lefhama n umdan, iwakken ur ttekkseɣ ara lqima i lmut n Lmasiḥ ɣef umidag. D tidet, abeccer n lmut n Lmasiḥ ɣef umidag d tidderwect i wid iḍaɛen. Meɛna ɣur-neɣ, nekni yellan deg ubrid n leslak, d tazmert n Ṛebbi. Atan wayen i d-nnant Tira Iqedsen: Ad snegreɣ tamusni n imusnawen, ad rreɣ d ulac lefhama n wid ifehmen. Anda-t uɛeqli? Anda-t umusnaw? Anda-t uḥric ara d-isfehmen ayen iḍerrun di lǧil-agi? Yeɛni ur d-isbeggen ara Sidi Ṛebbi belli tamusni n ddunit-agi d lehbala? Imi at ddunit s lefhama-nsen ur ɛqilen ara tamusni n Sidi Ṛebbi. Netta yebɣa ad isellek wid yumnen yis s lexbar-agi n lxir i ḥesben wiyaḍ d lehbala. At Isṛayil ssuturen lberhanat. Iyunaniyen ttnadin tamusni. Ma d nekni, nettbeccir Lmasiḥ, win akken yettusemmṛen ɣef umidag, yellan d ttbehdila i wat Isṛayil, d lehbala i wat Lyunan. Meɛna wid iwumi d-yessawel Sidi Ṛebbi, ama d at Isṛayil ama d at Lyunan, umnen belli d netta i d Lmasiḥ, i d tazmert n Ṛebbi akked tmusni-ines. Axaṭer ayen akken ḥesben yemdanen d lehbala n Sidi Ṛebbi, d tamusni iṣeḥḥan akteṛ n tmusni n yemdanen. Ayen ḥesben daɣen d feccal n Sidi Ṛebbi, yeɣleb lǧehd n yemdanen. Walit ay atmaten, kunwi iwumi d-yessawel Sidi Ṛebbi, ur llin ara gar-awen aṭas n wid yesɛan tamusni n ddunit. Ur llin ara aṭas n wid yesɛan imukan ɛlayen. Ur llin ara daɣen aṭas inaṣliyen yesɛan lqima tameqqrant. Meɛna Sidi Ṛebbi yextar ayen yellan d lehbala ɣer umdan iwakken ad isneḥcam imusnawen. Yextar ayen ur nesɛi tazmert di ddunit iwakken ad isneḥcam wid iǧehden. Sidi Ṛebbi yextar ayen ur nesɛi azal, ayen yettwaḥeqren di ddunit akked wayen yettwaḥesben d ulac, iwakken ad yesseɣli lqima n wayen yesɛan azal ɣer yemdanen. Akka, yiwen ur izmir ad izuxx zdat Sidi Ṛebbi. Imi d Sidi Ṛebbi i ken-isduklen d Ɛisa Lmasiḥ, d netta i ɣ-yuɣalen d lefhama, i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. I yis i ɣ-yerra Sidi Ṛebbi d iḥeqqiyen, iṣeffa tikli-nneɣ, yefda-yaɣ-d si ddnub, am akken yura di Tira Iqedsen: Win yebɣan ad izux, ad izux s lecɣal n Ṛebbi. Daymi ay atmaten, mi nruḥ ɣur-wen iwakken ad wen-nemmeslay ɣef lbaḍna n Sidi Ṛebbi, ur awen-nemmeslayeɣ ara s yimeslayen yeččuren d zzux neɣ s tmusni yessewhamen. Axaṭer ur nudaɣ ara ad mmeslayeɣ gar-awen ɣef wayen nniḍen, anagar ɣef Ɛisa Lmasiḥ yettwasemmṛen ɣef umidag. Ula d nekk asmi lliɣ ɣur-wen, lliɣ fecleɣ, kukraɣ, yerna tekcem-iyi tugdi. Ayen i wen-slemdeɣ d wayen i wen-beccreɣ ur yebni ara ɣef tmusni n umdan, lameɛna d ayen yebnan ɣef tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka, liman-nwen ur yettrus ara ɣef tmusni n yemdanen, meɛna ɣef tezmert n Sidi Ṛebbi. Nesselmad tamusni-agi i wid yesɛan liman iǧehden. Tamusni-agi mačči d tamusni n ddunit-agi, neɣ d tin n tezmar n igelliden n ddunit-agi iteddun ɣer nnger. Nettbeccir tamusni n Sidi Ṛebbi yellan d lbaḍna yeffren ɣef yemdanen i ihegga si zik i lɛezz-nneɣ. Ula d yiwen deg igelliden n zzman-agi ur tt-yessin. Lemmer ssnen-t, tili ur ttemmṛen ara bab n tmanegt ɣef umidag. Am akken i d-nnant Tira Iqedsen: Ayen ur twala tiṭ, ayen ur yesli umeẓẓuɣ, ayen ɣef ur ixemmem ara umdan, d ayen i ihegga Sidi Ṛebbi i wid i t-iḥemmlen. Sidi Ṛebbi ibeggen-aɣ-t-id i nekni s Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen yezmer ad iẓer ulamma d lecɣal yeffren n Sidi Ṛebbi. Anwa i yeẓran ayen yellan deg wul n umdan? Anagar ṛṛuḥ n umdan i yeẓran ayen yellan deg wul-is. Yiwen ur yessin daɣen ixemmimen n Ṛebbi, anagar Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Nekni mačči d ṛṛuḥ n ddunit i neqbel, meɛna d ṛṛuḥ i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi, iwakken ad nissin ayen akk i ɣ-d-yefka s ṛṛeḥma-ines. Nekni ur nettmeslay ara s yimeslayen i tesselmad tmusni n umdan, meɛna nettmeslay s yimeslayen i ɣ-yesselmad Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Akka i nessefham tidet n Ṛṛuḥ Iqedsen i wid yesɛan Ṛṛuḥ-agi. Amdan iteddun s lɛeqliya n ddunit ur iqebbel ara ayen i d-ittasen sɣur Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, imi ɣur-s ayagi d lehbala. Ur yezmir ara ad t-yissin, axaṭer s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i nezmer ad t-nefhem. Amdan yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi yezmer ad ifhem kullec, ma d netta yiwen ur izmir ad t-iḥaseb. Akken yura di Tira Iqedsen: Anwa i yessnen ixemmimen n Sidi Ṛebbi? Anwa i izemren ad t-yenhu? Ma d nekni, nesɛa axemmem n Lmasiḥ. Ay atmaten, ur ufiɣ ara amek ara wen-mmeslayeɣ am akken ttmeslayeɣ i yimdanen yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen. Meɛna, mmeslayeɣ-awen am yimdanen n ddunit, am wid yellan d arrac deg ubrid n Lmasiḥ. Fkiɣ-awen ayefki mačči d aɣrum, axaṭer aɣrum ur as-tezmirem ara, yerna ar tura ur as-tezmirem ara, mazal-iken tettɛicim s lebɣi n tnefsit-nwen. Imi mazal gar-awen tismin d umčeččew, tbeggnem-d belli mazal-iken tettɛicim s lɛeqliya-nwen, yerna tleḥḥum am yimdanen n ddunit. Mi ara yini yiwen deg-wen: "Nekk ddiɣ d Bulus", wayeḍ ad d-yini: "Nekk ttekkiɣ d Abulus", yeɛni ayagi mačči d lɛeqliya n ddunit? D acu-t Abulus, d acu-t Bulus? D iqeddacen kan i ken-d-yewwin ad tamnem s Lmasiḥ. Yal yiwen deg-neɣ ixdem ayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi ad t-yexdem. Nekk ẓẓiɣ imɣi, Abulus iseww-it, meɛna d Sidi Ṛebbi i t-issegman. Ihi, mačči d win iteẓẓun neɣ d win yesswayen i yesɛan azal, meɛna d Sidi Ṛebbi i yessegmuyen. Win iteẓẓun d win yesswayen ɛedlen. Mkul yiwen ad s-yerr Sidi Ṛebbi s wakken yuklal di lxedma-ines. Axaṭer aql-aɣ neddukkel d iqeddacen ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi. Kunwi d iyer i ixeddem Sidi Ṛebbi, d axxam i ibennu. S ṛṛeḥma i d-yefka Sidi Ṛebbi, am umusnaw n lebni, nekk serseɣ llsas, wayeḍ yebna fell-as. Meɛna yal yiwen ilaq ad iḥader amek ara yebnu. Yiwen ur izmir ad isers llsas nniḍen deg umkan n win yersen yakan. Llsas-agi d Ɛisa Lmasiḥ. Tura nezmer ad nebnu ɣef llsas-agi, ama s ddheb, ama s lfeṭṭa, ama s yeẓra ɣlayen, ama s wesɣar. ama s usaɣur, ama s walim. Meɛna, mkul yiwen ad d-iban ccɣel-is ass n lḥisab, axaṭer mkul ccɣel ad iɛeddi di tmes. D times ara d-ibeggnen lecɣal n yal yiwen ma ṣeḥḥan neɣ ur ṣeḥḥan ara. Win yebnan ɣef lsas, ur tečči ara tmes ayen akken yebna, ad t-id-yaweḍ lxir ameqqran. Ma d win iwumi tečča tmes ayen yexdem, ad s-iruḥ lxir-is. Ma d netta, ad ittusellek, am win izegren times yemneɛ. Ur teẓrim ara belli kunwi d lǧameɛ n Sidi Ṛebbi i tellam? Ur teẓrim ara belli Ṛṛuḥ-is yezdeɣ deg-wen? Ihi, win yesseɣlin axxam n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad t-isseɣli, axaṭer axxam n Sidi Ṛebbi d imqeddes, axxam-is d kunwi. Ḥadret ad yili win ara iɣurren iman-is. Ma yella gar-awen win iḥesben iman-is d aɛeqli di ddunit-a, ilaq ad yuɣal d amehbul iwakken ad yili d aɛeqli. Axaṭer tamussni n ddunit-agi ɣer Sidi Ṛebbi d lehbala. Tira iqedsen nnant-d, Sidi Ṛebbi yettṭṭef imusnawen di tḥila-nsen. Yura daɣen, Sidi Ṛebbi yessen ixemmimen n imusnawen, yeẓra belli d ixemmimen ur nesɛi azal. Ḥadret ad yili win ara izuxxen s yemdanen. Axaṭer kullec d agla-nwen. Bulus, Abulus neɣ Buṭrus, ddunit, tudert, lmut, lweqt-a d lweqt i d-iteddun, kullec d ayla-nwen. Kunwi d ayla n Lmasiḥ, Lmasiḥ d ayla n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad ɣ-ḥesben yemdanen belli d iqeddacen kan n Lmasiḥ i nella, d wid i iwekkel Sidi Ṛebbi i usefham n lbaḍna-ines. Acu i nettraǧu deg win i nwekkel ɣef lḥaǧa? Nettraǧu ad nettkel fell-as. Nekki ur yi-d-tewqiɛ ara ma yella tesḍelmem-iyi kunwi, neɣ ma yesḍelm-iyi ccṛeɛ n yemdanen. Nekk daɣen ur sḍelmeɣ ara iman-iw. Ɣas akken ur yi-sḍelm ara wul-iw, mačči d ayagi ara d-isbeggnen belli d aḥeqqi lliɣ, axaṭer d Sidi Ṛebbi ara yi-iḥasben. Daymi, ur ttḥasabet ara uqbel lweqt, uqbel tuɣalin n Ssid-nneɣ. D netta ara d-isbeggnen s tafat-is ayen yeffren di ṭṭlam, ara d-ibeggnen daɣen ayen yeffren deg wulawen. Imiren, yal yiwen ad yesɛu ccan yuklal ɣer Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, ayen akka i d-nniɣ fell-i akked Abulus, nniɣ-t-id iwakken ad tfehmem lmeɛna n lemtel-agi. Ur ttɛeddit ara akkin i tilas n wayen yuran. Ilaq yiwen ur ixeddem lxilaf gar yemdanen iwakken ad izux s yiwen deg-sen. Ihi, anwa i k-yessulin ccan sennig wiyaḍ? D acu ur k-d-nekk ara sɣur Ṛebbi deg wayen akk tesɛiḍ? Imi d netta i k-d-yefkan, acuɣer i tettcekkireḍ iman-ik am wakken mačči sɣur-s i k-d-yekka? Atan terwam yakan, tuɣalem d imerkantiyen, tuɣalem d imḍebbren mebla lekni. Acḥal bɣiɣ lemmer d tt-id-tzemrem i yiman-nwen iwakken ad nḍebber s tdukli. Nekni yellan d imceggɛen n Lmasiḥ, yefka-yaɣ-d Ṛebbi imukan ineggura. Aql-aɣ am wid ibuṣan, am wid i tettɛassa lmut. Tettferriǧ deg-neɣ ddunit merra, am lmalaykat am yemdanen. Nekni d imehbal ɣef ddemma n Lmasiḥ, ma d kunwi d iɛeqliyen di tikli-nwen akked Lmasiḥ. Nekni nefcel, kunwi tesɛam tazmert. Nekni nettwaḥqer, ma d kunwi tesɛam ccan. Ar tura, aql-aɣ neqqim i laẓ d fad, neɛra, nettwet, nettmenṭar si tama ɣer tayeḍ. Nettɛettib iman-nneɣ ad nexdem iwakken ad d-nawi aɣrum-nneɣ s ifassen-nneɣ. Mi ara ɣ-reggmen, nekni nettbarak-iten. Mi ara ɣ-ttqehhiren, nekni nettawi-yasen. Mi ara d-inin ayen n diri fell-aneɣ, nnehhu-ten. Ar tura, ḥesben-aɣ am iḍuman n ddunit, am ineggura n yemdanen. Ur awen-d-nniɣ ara ayagi iwakken ad ken-sneḥcameɣ, meɛna iwakken ad ken-sfehmeɣ am arraw-iw i ḥemmleɣ. Ɣas ma llan 10,000 n yimdanen i ken-yesselmaden deg ubrid n Lmasiḥ, yiwen n baba-twen kan i tesɛam di Lmasiḥ. Imi d nekk i ken-d-yewwin ɣer ubrid-is s lexbar n lxir, ad ken-weṣṣiɣ ihi ad teddum am akken ddiɣ nekkini. Ɣef wayagi i wen-ceggɛeɣ Timuṭi, mmi iɛzizen di Lmasiḥ, iḍuɛen Sidi Ṛebbi, iwakken ad wen-d-yesmekti amek i leḥḥuɣ deg ubrid-is, akken i t-sselmadeɣ di mkul tajmaɛt n watmaten. Kra deg-wen ikcem-iten zzux. Ɣilen ur n-ttuɣaleɣ ara ad ken-ẓreɣ. Meɛna ma yebɣa Sidi Ṛebbi, qrib ad n-aseɣ ɣur-wen, ad ẓreɣ widak-agi yettzuxxun. Mačči d imeslayen-nsen kan iwumi ara ḥesseɣ, meɛna ad waliɣ ayen iwumi zemren. Axaṭer tazmert n tgeldit n Sidi Ṛebbi mačči d imeslayen kan ara tt-id-isbeggnen, meɛna d lecɣal. D acu i tebɣam? Ad n-aseɣ ɣur-wen s uɛekkaz, neɣ s wul yeččuren d leḥmala akked leḥnana? Di mkul amkan, nesla yeḍra leḥram d ameqqran gar-awen. D ayen ur nettaf ara ulamma gar leǧnas nniḍen. Tessawḍem armi yiwen deg-wen yettɛic di leḥram akked tmeṭṭut n baba-s, yerna mazal-iken tettzuxxum. Ilaq-awen ad tilim di leḥzen. Argaz i ixeddmen annect-agi, ilaq ad t-tessufɣem si gar-awen. Ma d nekk, ɣas beɛdeɣ fell-awen, leɛqel-iw yella yid-wen. Atan sḍelmeɣ win ixedmen lɛar-agi, am akken lliɣ yid-wen. S yisem n Sidna Ɛisa, s tezmert-is, nnejmaɛet, aql-iyi yid-wen. Suffɣet akkin argaz am wagi, sellmet-tt i tezmert n Cciṭan ad issenger lǧetta-s, iwakken ṛṛuḥ-is ad ittwasellek ass n tuɣalin n Ssid-nneɣ Ɛisa. A wen-d-iniɣ, zzux-agi-nwen ur yemɛin ara. Yeɛni ur tessinem ara lemtel i d-yeqqaren belli cwiṭ n yiɣes n temtunt yessalay arekti merra? Ssizdget iman-nwen. Kkset si gar-awen iɣes n temtunt taqdimt n ddnub, iwakken ad tilim d arekti ajdid yeṣfan. D tidet, d arekti ajdid yeṣfan i tellam, axaṭer tafaska-nneɣ tebda imi Lmasiḥ yellan d izimer n leslak-nneɣ yefka iman-is d asfel. Tura ihi, ad nkemmel lɛid n weɣrum mebla iɣes n temtunt. Mačči s temtunt-nni ixesren yellan d ddnub akked ccer, meɛna s weɣrum ur nesɛi ara iɣes n temtunt yellan d ṣṣfa akked tidet. Di tebrat-nni i wen-d-uriɣ, nniɣ-awen-d ur tteddut ara d wid yettɛicin di leḥram. Ur wen-d-nniɣ ara annect-agi ɣef wat ddunit yettɛicin di leḥram, yeččuren d ṭṭmeɛ d lexdeɛ akked tukerḍa, yettɛebbiden lmeṣnuɛat am Ṛebbi, neɣ mulac, ilaq-awen ad teffɣem si ddunit-agi. Meɛna nniɣ-awen-d, ur ttemxalaḍet ara d win yettarran iman-is d amasiḥi, yili netta yettɛici di leḥram, yeččur d ṭṭmeɛ d lexdeɛ, ihedder ɣef wiyaḍ, iɛebbed lmeṣnuɛat, d asekran, d amakar. Ur ttɣimit ara d wergaz am wagi ulamma ɣer lqut. Acu ara ɣ-yawin ad nḥaseb wid n berra i tejmaɛt n imasiḥiyen? Wid n berra, d Ṛebbi ara ten-iḥasben. Yeɛni mačči d wid yellan gar-awen i ilaq ad tḥasbem, akken yura di Tira Iqedsen, sṭixxret amcum si gar-awen. Ma yella yiwen deg-wen yebɣa ad iccekti ɣef gma-s, amek ara iruḥ ad t-icreɛ zdat wid ur numin ara s Lmasiḥ, mačči zdat wid yumnen am netta? Yeɛni ur teẓrim ara d wid yumnen s Lmasiḥ ara iḥasben at ddunit? Ma yella ihi d kunwi ara iḥasben at ddunit, amek ur tettizmirem ara ad tefrum timsalin timecṭuḥin? Ur teẓrim ara belli ad nḥaseb lmalaykat? Anda ara d-banent temsalin n ddunit-agi? Ma d kunwi, mi ara yili lxilaf gar-awen, tettruḥum ɣer wid ur numin ara s Lmasiḥ iwakken ad frun tilufa-nwen. Ur tettneḥcamem ara? Yeɛni ulac ula d yiwen n wergaz ifehmen gar-awen i izemren ad ifru timsalin gar watmaten? Meɛna kunwi, atan wa yettcekti ɣef wa, yerna ɣer wid ur numin ara s Lmasiḥ. Ihi amennuɣ i d-yettilin gar-awen, ittbeggin-d lɛib-nwen. Acuɣer ur tṣebbrem ara axir ad iɛeddi fell-awen lbaṭel? Acuɣer ur tettaǧǧam ara iman-nwen ad tettuɛerrim? Meɛna d kunwi i d imesbaṭliyen, tettɛerrim wiyaḍ ɣas akken d atmaten-nwen. Yeɛni ur teẓrim ara belli wid ixeddmen lbaṭel ur keččmen ara ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi? Ur ttɣurrut ara iman-nwen, axaṭer kra n win yettɛicin di leḥram, neɣ wid iɛebbden lmeṣnuɛat, wid ixeddmen zzna, at leɛrur, wid yettakren, wid itetten ayla n medden, wid ireggmen, akked wid ixeddɛen, d widak i isekkren, ur keččmen ara tagelda n Sidi Ṛebbi. Akka i llan yakan kra deg-wen uqbel ad amnen. Meɛna ddnub-nwen yurad. Tettwaxtarem iwakken ad tilim d ayla n Sidi Ṛebbi. Tuɣalem d iḥeqqiyen zdat Sidi Ṛebbi s yisem n Sidneɣ Ɛisa Lmasiḥ akked Ṛṛuḥ Iqedsen n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ. Kra deg-wen qqaren, ɣur-i kullec d leḥlal. Meɛna mačči d kullec i ken-inefɛen. Zemreɣ ad d-iniɣ, kullec d leḥlal ɣur-i, meɛna ur ttaǧǧaɣ ara lḥaǧa i yi-temlek. Lqut yella-d i uɛebbuḍ, aɛebbuḍ yella-d i lqut. Ad d-yas wass i deg ara ten-yessenger Sidi Ṛebbi i sin. Meɛna lǧetta ur d-tettwaxleq ara i yir tikli. Tettwaxleq-d iwakken ad teqdec ɣef Sidi Ṛebbi i tt-issedduyen. Sidi Ṛebbi i d-yessekren Sidna Ɛisa si gar lmeyytin, a ɣ-d-yesseḥyu ula d nekni s tezmert-is. Ur teẓrim ara belli lǧetta-nwen d lemfaṣel n Lmasiḥ? Yeɛni zemreɣ ad d-ddmeɣ lemfaṣel n Lmasiḥ iwakken ad ten-rreɣ d lemfaṣel n tmeṭṭut ixedmen asekkak, yeɛni zzna? Ur zmireɣ ara. Ur teẓrim ara belli win ara yeznun netta akked yir tameṭṭut ad yuɣal yis d yiwen? Akken yura di Tira Iqedsen, di sin ad uɣalen d yiwet n lǧetta. Akka daɣen, win ara iḥemmlen Lmasiḥ ad yili yid-s s yiwen n ṛṛuḥ. Xḍut i yir tikli. Kra n ddnub i yezmer ad t-yexdem umdan, ittɣimi berra n lǧetta-s. Ma d win ara ixedmen zzna, yessewsax lǧetta-s. Ur teẓrim ara daɣen belli Ṛṛuḥ Iqedsen yezdeɣ di lǧetta-nwen? Ṛṛuḥ-nni i wen-d-yettunefken sɣur Sidi Ṛebbi? Ur teẓrim ara belli ur tettalasem ara deg yiman-nwen? Axaṭer yella win i ken-d-yefdan s wazal d ameqqran, ɣlayen. Ɛuzzet ihi Sidi Ṛebbi di lǧetta-nwen. Ad nɛeddi tura ɣer iseqsiyen i yi-d-tefkam di tebṛat-nwen, teqqarem: D ayen yelhan i wergaz ma ur yejwij ara. D tidet, meɛna i wakken ur d-yettili ara leḥṛam, axir-as i wergaz ad yesɛu tameṭṭut-is. Axir-as i tmeṭṭut ad tesɛu argaz-is. Argaz ilaq ad ixdem lebɣi i tmeṭṭut-is. Tameṭṭut daɣen ilaq ad texdem lebɣi i wergaz-is. Tameṭṭut ur tezmir ara ad texdem ayen tebɣa s lǧetta-s, axaṭer lǧetta-s d ayla n wergaz-is. Argaz daɣen ur yezmir ara ad yexdem ayen i yebɣa s lǧetta-s, axaṭer lǧetta-s d ayla n tmeṭṭut-is. Ur ttemyugit ara. Anagar ma yella temsefhamem i wakken ad teǧǧem kra n wussan i tẓallit. Imiren, dduklet daɣen. Ḥadret a wen-yaf abrid cciṭan a ken-iɣurr, ma yella ur tezmirem ara ad teṭṭfem iman-nwen. Ayagi mačči d lameṛ i wen-d-fkiɣ, meɛna d aweṣṣi kan i ken-weṣṣaɣ. Lemmer ufiɣ, medden akk ad ilin am nekk, meɛna mkul yiwen d acu i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, wa yefka-yas-d aya, wayeḍ yefka-yas-d ayen nniḍen. I wid ur nezwiǧ ara akked tuǧǧal, a sen-iniɣ, yelha-yasen ma qqimen am nekk, meɛna ma ur zmiren ara ad ṭṭfen iman-nsen, ad zewǧen axir. Axir-nsen ad zewǧen wala ad tecɛel tmes deg wulawen-nsen. Ad d-fkeɣ lameṛ i yimasiḥiyen i izewǧen. Lameṛ-agi mačči sɣur-i i d-yekka, meɛna sɣur Sidi Ṛebbi. Tameṭṭut izewǧen ur ilaq ara ad teǧǧ argaz-is. Ma yella teǧǧa-t, ur s-ilaq ara ad tɛawed zzwaǧ. Neɣ ma tebɣa, tezmer ad temṣalaḥ yid-s, ad tuɣal ɣur-s. Argaz daɣen ur s-ilaq ara ad yebru i tmeṭṭut-is. Ɣef wayen yeɛnan wiyaḍ, atan wayen zemreɣ ad d-iniɣ. Ayagi sɣur-i, mačči sɣur Sidi Ṛebbi. Ma yella yiwen seg watmaten yesɛa tameṭṭut ur numin ara s Lmasiḥ, yili teqbel ad teqqim d wergaz-is, ur ilaq ara ad s-yebru. Akken daɣen tameṭṭut tamasiḥit yesɛan argaz ur numin ara s Lmasiḥ, yili yeqbel ad iɛic yid-s, ur ilaq ara ad terwel fell-as. Axaṭer argaz ur numin ara s Lmasiḥ yella seddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi s tmeṭṭut-is yumnen. Daɣen tameṭṭut ur numin ara s Lmasiḥ tella seddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi s wergaz-is yumnen. Neɣ mulac, dderya-nsen ad ttwaḥesben d dderya n leḥṛam, nutni yellan d dderya n leḥlal. Ma yella win ur numin ara s Lmasiḥ, yebɣa ad imfaraq akked tmeṭṭut-is i yumnen, neɣ tameṭṭut ur numin ara s Lmasiḥ, tebɣa ad temfaraq akked urgaz-is i yumnen, zemren ad mfaraqen. Argaz-nni neɣ tameṭṭut-nni yellan d imasiḥiyen ur d-yeqqim wayen i ten-icerken, axaṭer Sidi Ṛebbi yessawel-aɣ-d i wakken ad nɛic di lehna. Yerna, amek i teẓriḍ kemm a tameṭṭut tamasiḥit belli tzemreḍ ad tqennɛeḍ argaz-im ad yamen s Lmasiḥ? Neɣ amek i teẓriḍ kečč ay argaz amasiḥi belli tzemreḍ ad tqennɛeḍ tameṭṭut-ik ad tamen s Lmasiḥ? Ilaq yal yiwen ad yelḥu s wayen i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, yerna ad yeqqim di lḥala i deg yella asmi i s-d-yessawel. Akka i ttweṣṣiɣ tijumaɛ n watmaten merra. Ma yella walbeɛḍ yuɣ-it lḥal yexten mi s-d-yessawel Sidi Ṛebbi, ilaq ad yeqqim akken yella. Ma yella walbeɛḍ ur yextin ara asmi s-d-yessawel Sidi Ṛebbi, ur ilaq ara ad yexten. Yexten walbeɛḍ neɣ ur yextin ara, ulac deg-s. Ayen yesɛan azal d ṭṭaɛa n lumuṛat n Sidi Ṛebbi. Ilaq yal yiwen ad yeqqim akken i t-id-yufa lḥal asmi s-d-yessawel Sidi Ṛebbi. D akli i telliḍ asmi i k-d-yessawel Sidi Ṛebbi? Ur ttxemmim ara. Meɛna ma tusa-k-id teswiɛt ideg tzemreḍ ad tesɛuḍ tilelli, faṛes-itt. Axaṭer Akli iwumi d-yessawel Sidi Ṛebbi yuɣal d win yesɛan tilelli ɣer Sidi Ṛebbi. Daɣen amdan aḥurri iwumi d-yessawel Sidi Ṛebbi yuɣal d akli n Lmasiḥ. Yella win ixellṣen fell-awen iwakken ad tilim d iḥurriyen. Ihi, ur ttuɣalet ara d aklan n yemdanen. Ay atmaten, ilaq yal yiwen ad yeqqim zdat Ṛebbi di lḥala ideg yella asmi i s-d-yessawel. Ɣef wayen yeɛnan wid ur nezwiǧ ara, Sidi Ṛebbi ur d-yenni kra fell-asen. Meɛna a wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw, nekk yerra Sidi Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines tameqqrant, d argaz yuklalen lettkal. Ɣur-i, d ayen yelhan i wergaz ma yeqqim akken yella ɣef ddemma n lweqt-agi iweɛṛen. Ma txeḍbeḍ tameṭṭut, ur ttnadi ara ad teǧǧeḍ. Ma ur tezwiǧeḍ ara, ur ttnadi ara ad tzewǧeḍ. Tura, ma yella ilemẓi neɣ tilemẓit zewǧen, ur wwin ara ddnub. Meɛna, wid ara izewǧen ad ṛwun lḥif di tudert-nsen. Nekk mačči d ayen i wen-mennaɣ. Atan wayen ara d-iniɣ ay atmaten. Lweqt ittazzal, drus i d-iqqimen. Wid izewǧen ilaq ad ilin am akken ur zwiǧen ara. Wid yettrun ad ilin am akken ur ttrun ara. Wid iferḥen am akken ur friḥen ara. Wid yettaɣen am akken ur sɛin ara. Wid yesɛan nnfeɛ di ddunit-agi am akken ur t-sɛin ara, axaṭer ddunit-agi ur tettdum ara. Ur bɣiɣ ara ad tesɛum iɣeblan. Win ur nezwiǧ ara, ittxemmim i lecɣal n Sidi Ṛebbi, yettnadi kan ad yeɛjeb i Sidi Ṛebbi. Meɛna win izewǧen, yettxemmim ɣef lecɣal n ddunit, yettnadi ad yeɛjeb i tmeṭṭut-is, ul-is yebḍa ɣef sin. Akken daɣen tameṭṭut ur nezwiǧ ara akked tlemẓit, ttxemmiment kan ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi iwakken ad ilint d tiqeddacin-ines s lǧetta-nsent d ṛṛuḥ-nsent. Meɛna tin izewǧen tettxemmim kan ɣef lecɣal n ddunit d wamek ara teɛjeb i wergaz-is. Ur awen-d-nniɣ ara ayagi iwakken ad ken-kellxeɣ, meɛna nniɣ-awen-t-id i nnfeɛ-nwen, axaṭer bɣiɣ ad teddum s tikli yelhan, s tikli yeṣfan, iwakken ad teṭṭfem deg ubrid n Lmasiḥ, mačči deg wayen nniḍen. Ma yella yiwen deg-wen ixḍeb tilemẓit, iḥar ur yezmir ara ad yerju, yebɣa ad yezweǧ, mačči d ddnub ma yella yezweǧ. Ma d win iqesden s lebɣi-ines ur izewweǧ ara, ma yella yeẓra iman-is yezmer ad iṣber, d ayen yelhan i yexdem ma ur yezwiǧ ara. Ihi, win izewǧen d ayen yelhan i yexdem. Ma d win ur nezwiǧ ara, d ayen yelhan nezzeh. Tameṭṭut izewǧen ur tezmir ara ad teǧǧ argaz-is skud mazal-it yedder. Ma yella yemmut, tezmer ad tɛiwed zzwaǧ d win tebɣa. Acu kan, ilaq ad yili d win yumnen s Lmasiḥ am nettat. Meɛna ɣef wakken walaɣ, ma teqqim akken tella axir-as, akken ara tesɛu lehna. Wagi d ṛṛay-iw nekk, ẓriɣ ula d nekk sɛiɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal ɣef wayen yeɛnan aksum n iseflawen izellun i ssadat. D tidet, nesɛa akk tamussni. D acu kan, tamussni tettawi-d zzux i umdan. Ma d leḥmala, tesnernay deg-neɣ laman ɣer Sidi Ṛebbi. Win i iɣilen yessen kra, ur ɛad yessin akken ilaq ad yissin. Meɛna win iḥemmlen Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yessen-it. Ɣef wayen yeɛnan daɣen učči n weksum n iseflawen immezlen i lmeṣnuɛat, neẓra belli lmeṣnuɛat-agi d tikellax di ddunit, axaṭer anagar yiwen n Ṛebbi i yellan. Ɣas qqaren aṭas n iṛebbiten i yellan, ama deg yigenni, ama di lqaɛa, d tidet, nutni ɣur-sen aṭas n iṛebbiten akked ssadat i yellan, meɛna ɣur-neɣ nekni, yiwen kan n Ṛebbi i yellan, d Baba-tneɣ, Ṛebbi i d-ixelqen kullec, ula d nekni d ayla-s. Anagar yiwen Ssid-nneɣ i yellan, d Ɛisa Lmasiḥ. Yis i d-yella kullec, yis daɣen i nedder ula d nekni. Aṭas ur nessin ara tidet-agi. Kra deg-sen i yuɣen tanumi, tetten asfel n ssadat. Tura ma tetten aksum-nni, mazal ḥesben-t belli d tidet d asfel i ssadat, nniya-nsen tenquqel. Ḥussen iman-nsen am akken denben. Mačči d ayen yettmaččan ara ɣ-iqerrben ɣer Ṛebbi. Ma nečča, ur nerbiḥ acemma. Ma ur nečči ara, ur ɣ-iruḥ wacemma. Ihi, ɛasset iman-nwen, ɣur-wat tilelli i tesɛam ad tuɣal d ugur i wid ur neǧhid ara di liman. Axaṭer ma iwala-k-id walbeɛḍ ur neǧhid ara di liman, teqqimeḍ ad teččeḍ di lemqam kečč yessnen, amek tebɣiḍ ur yettruḥ ara ula d netta ad yečč seg iseflawen-agi yemmezlen i ssadat? S wakka ihi, gma-k-agi ur neǧhid ara di liman iɣef yemmut Lmasiḥ, ɣef ddemma n tmusni-inek i yeɣli. Imi tettawim ddnub ɣef watmaten-nwen, tessexrabem nneyya-nsen, tdenbem ɣer Lmasiḥ. Ihi ma yella ayen ara ččeɣ izmer ad d-yesseɣli gma di ddnub, ur ttuɣaleɣ ara maḍi ad ččeɣ lmakla-nni, iwakken ur ttiliɣ ara d ssebba n tuccḍa i wiyaḍ. Yeɛni ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akken i bɣiɣ? Mačči d amceggeɛ n Lmasiḥ i lliɣ? Ur ẓriɣ ara Sidna Ɛisa s wallen-iw? Mačči d nekk i ken-d-yewwin ɣer ubrid n Lmasiḥ? Ɣas wiyaḍ ur yi-ḥsiben ara d amceggeɛ n Lmasiḥ, kenwi ur tezmirem ara ad yi-tnekṛem, axaṭer d tikli-nwen akked Lmasiḥ i d ttbut belli d Lmasiḥ i yi-d-iceggɛen. Atan wamek ttarraɣ i wid i yi-sseḍlamen. Yeɛni ur ɣ-d-iṣaḥ ara ad nečč ad nsew nekni s imceggɛen n Lmasiḥ? Ur sɛiɣ ara lḥeqq ad aɣeɣ tameṭṭut yumnen ad teddu yid-i, am akken xeddmen imceggɛen nniḍen n Lmasiḥ d watmaten n Sidna akked Buṭrus? Neɣ d nekk kan akked Barnabas i ilaqen ad nexdem iwakken ad d-nawi aɣrum-nneɣ? Yella wass ideg teslam belli aɛsekri ilaq ad ixelleṣ mi ara d-isɛeddi lɛesker? Anwa ara yeẓẓun tara ur itett ara si tẓurin-is? Ulac ameksa ara yeksen taqeḍɛit n lmal ur itess ara seg uyefki-ines. Tɣilem ayen akka i d-nniɣ d lɛadat kan n yemdanen? Ula d ccariɛa n Musa tenna-t-id, axaṭer yura deg-s: "Ur ttarrat ara takmamt i wezger isserwaten nneɛma." Yeɛni ɣef yezgaren i iḥebber Sidi Ṛebbi? Mačči ɣef ddemma-nneɣ i d-yenna akka? D tidet, i nekni iwumi d-yenna imeslayen-agi. Ilaq win ikerrzen akked win yesserwaten ad ssirmen ad sɛun amur di lɣella-nsen. Ma yella nezreɛ gar-awen lbarakat n Sidi Ṛebbi, d acu yellan ma nmegger-d sɣur-wen tamɛict-nneɣ? Ma twalam d lḥeqq ad megren wiyaḍ sɣur-wen, yeɛni mačči d nekni i yezwaren? Meɛna nekni ur d-newwi acemma sɣur-wen. Neṣber i kullec iwakken ur d-yettili ara wugur i lexbar n lxir n Lmasiḥ. Ur teẓrim ara belli wid ixeddmen di lǧameɛ ttawin-d lqut-nsen si lǧameɛ? Ur teẓrim ara daɣen belli lmuqeddem izellun iseflawen i d-ttawin medden, yettawi amur-is seg-sen? Akka daɣen i d-yenna Sidi Ṛebbi ɣef wid yettbecciṛen lexbar n lxir: "Di lexbar n lxir ara afen tamɛict-nsen." Nekk ur d-wwiɣ acemma sɣur-wen, yerna ur d-uriɣ ara tabṛat-agi iwakken ad ssutreɣ lḥeqq-iw. Axir-iyi lmut wala ad yi-tettwakkes ssebba-agi swayes zemreɣ ad zuxxeɣ. Ur ttzuxxuɣ ara s yiman-iw imi ttbecciṛeɣ lexbar n lxir, axaṭer ttwaḥerṣeɣ ad beccṛeɣ. A nnger-iw ma yella ur beccṛeɣ ara lexbar-agi n lxir. Lemmer xeddmeɣ ayagi s lebɣi-w, sɛiɣ lḥeqq ad ssutreɣ lexlaṣ, meɛna d Ṛebbi i iḥettmen fell-i ccɣel-agi. Ihi, d acu i d lexlaṣ-iw? D lferḥ i seɛɛuɣ mi ara ttbecciṛeɣ lexbar n lxir mebla lexlaṣ, mebla ma ssutreɣ lḥeqq-iw. Ɣas akken ur yi-yettalas yiwen kra, rriɣ iman-iw d aqeddac n mkul yiwen, iwakken ad d-rebḥeɣ aṭas n yemdanen ɣer ubrid n Lmasiḥ. Ɣer wat Isṛayil, rriɣ iman-iw am nutni, iwakken ad ten-id-rebḥeɣ. Ɣer wid yettabaɛen ccariɛa n Musa, ttebɛeɣ-tt am nutni, iwakken ad ten-id-rebḥeɣ, ɣas akken nekki ur lliɣ ara seddaw leḥkem n ccariɛa. Akka daɣen, mi ara iliɣ d wid ur nesɛi ara ccariɛa, ttarraɣ iman-iw am wakken ur sɛiɣ ara ccariɛa, iwakken ad ten-id-rebḥeɣ, ɣas akken nekk sɛiɣ ccariɛa n Ṛebbi, imi d Lmasiḥ i d ccariɛa-inu. Akked wid ur neǧhid ara deg ubrid n Ṛebbi, uɣaleɣ am nutni, iwakken ad ten-id-rebḥeɣ. Ddiɣ di lebɣi i mkul yiwen iwakken ad d-sellkeɣ ulamma kra deg-sen. Ayagi akk xedmeɣ-t ɣef ddemma n lexbar n lxir, iwakken ad sɛuɣ yid-sen amur. Di temzizzla, teẓram belli deg wid akk yettazzalen deg unnar, yiwen kan ara irebḥen. Azzlet ihi iwakken ad trebḥem. Wid akk yettazzalen, mi ara heggin iman-nsen i tazzla, ttɛettiben iman-nsen. Nutni ttneɛtaben iwakken ad rebḥen cciɛa ur nettdum ara. Lameɛna nekni, nettɛettib iman-nneɣ iwakken ad nerbeḥ cciɛa ara idumen. Nekk ur ttazzaleɣ ara am win ur nesɛi ara lmeqsud, ur kkateɣ ara deg ubeḥri mi ara ttnaɣeɣ. Meɛna ttɛettibeɣ lǧetta-inu, ttɛassaɣ ɣef yiman-iw, Axaṭer ugadeɣ nekk i ibeccren i wiyaḍ ad ɣliɣ, ad uɣaleɣ ɣer deffir. Ay atmaten, bɣiɣ ad wen-d-smektiɣ ayen yeḍran i lejdud-nneɣ mi d-ffɣen si tmurt n Maṣer. Tagut tetteddu yid-sen, tettwellih-iten, zegren merra lebḥer azeggaɣ ɣef uḍar. Ttwaɣeḍsen merra di tagut-nni akked lebḥer mi ddan d Sidna Musa. Ččan merra seg yiwen n lqut n Sidi Ṛebbi. Swan merra si lɛinṣer n Sidi Ṛebbi i d-itteffɣen seg uẓru iteddun yid-sen. Aẓru-agi d Lmasiḥ. Ɣas akken, aṭas seg-sen ur neɛjib ara i Sidi Ṛebbi. Daymi i ten-tesseɣli lmut yiwen yiwen, imi teddun deg uneẓruf. Ayen akken yeḍran yid-sen yeqqim-d d lemtel i nekni, iwakken ur neṭṭamaɛ ara ayen n diri am wakken i ṭṭamaɛen nutni. Ur ttilit ara am wid iɛebbden ssadat akken xedmen kra seg-sen, axaṭer am wakken yura di Tira Iqedsen: "Yeqqim ugdud ad yečč ad isew, mi ifuk yekker ad yezhu ad yecḍeḥ." Ur ilaq ara daɣen ad nxeddem leɛrur akken xeddmen kra seg-sen. Daymi, deg yiwen n wass, lmut tečča 23 000 deg-sen. Ur ilaq ara ad njerreb Sidi Ṛebbi akken i xeddmen kra seg-sen. Dɣa qqsen-ten izerman mmuten. Ur ilaq ara daɣen ad tesmermugem ɣef wiyaḍ akken i smermugen kra deg-sen, armi i ten-issenger lmelk n lmut. Timsalin-agi akk i sen-yeḍran qqiment-d d lemtel, uran-ten di tektabin iwakken ad nelmed nekni ittɛicin di taggara n lweqt. Ihi, win iḥesben iman-is ibedd, ad iɛass iman-is ur iɣelli ara. Ayen akk swayes i tettwajerrbem, d ayen iwumi yezmer wemdan. Sidi Ṛebbi d bab n lḥeqq, ur yettɛemmid ara ad tenɛettabem sennig n tezmert-nwen. Lameɛna mi ara tettwajerrbem, ad wen-d-yefk tazmert swayes ara tṣebrem d wamek ara d-teffɣem si tegnit n leɛtab. A wid ɛzizen fell-i, xḍut i weɛbad n ssadat. Ttmeslayeɣ-awen-d am akken ttmeslayeɣ i wid ifehmen. Meyyzet kunwi s yiman-nwen ɣef wayen i d-qqareɣ. Taqbuct n lbaraka iɣef nettḥemmid Sidi Ṛebbi, yeɛni ur ɣ-tecrik ara d idammen n Lmasiḥ? Neɣ aɣrum i nbeṭṭu, ur aɣ-icrik ara akked lǧetta n Lmasiḥ? Imi yiwen weɣrum kan i yellan, ula d nekni nuɣal d yiwet n lǧetta, ɣas akken deg waṭas yid-neɣ i nella, axaṭer ntett merra seg yiwen weɣrum. Walit at Isṛayil, wid itetten seg uksum n iseflawen s weɛbad-nsen, yeɛni ur criken ara deg umkan-nni anda i zellun iseflawen? D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Asfel-nni i zellun i ssadat neɣ ssadat-nni i ttɛebbiden sɛan lqima? Xaṭi. Meɛna ayen akka i zellun, zellun-t i leǧnun, mačči i Ṛebbi. Nekk ur bɣiɣ ara ad tcerkem akked leǧnun. Ur tezmirem ara ad teswem si teqbuct n Sidi Ṛebbi, ma yella tettessem si teqbuct n leǧnun. Ur tezmirem ara daɣen ad teččem s weɣrum n Sidi Ṛebbi, ma yella tettessem seg weɣrum n leǧnun. Yeɛni nebɣa ad nejreḥ ul n Sidi Ṛebbi, ad d-nessker tismin-is? Tɣilem tazmert-nneɣ teɣleb tazmert-is? Llan wid i d-yeqqaren kullec d leḥlal fell-aɣ. D tidet, lameɛna ur aɣ-yenfiɛ ara kullec. Kullec yettusamaḥ-aɣ ad t-nexdem, meɛna mačči d kullec i ɣ-yessernayen di liman. Ur ttnadit ara ɣef nnfeɛ-nwen kan kunwi, meɛna nadit ɣef nnfeɛ n wiyaḍ. Tzemrem ad teččem kra n wayen i yettnuzun di ssuq mebla asteqsi, mebla ma tḥebbrem, axaṭer ddunit d wayen akk yellan deg-s d ayla n Sidi Ṛebbi. Ma yeɛreḍ-iken walbeɛḍ ur numin ara s Lmasiḥ, ma truḥem, ččet s nniya mebla asteqsi seg wayen akk ara wen-d-yessers. Lameɛna, ma yella win i wen-d-yennan ayagi yettunefk-d d asfel i ssadat, ur tettet ara imi ken-d-ixebber, iwakken ad yethedden wul-nwen. Mačči ɣef nniya-nwen i d-nniɣ akka, lameɛna ɣef nniya n win i ken-iɛerḍen. Axaṭer acimi ara ǧǧeɣ wayeḍ ad iḍebber deg ixemmimen-iw? Ma yella ḥemmdeɣ Sidi Ṛebbi ɣef wayen i tetteɣ, acimi ara ǧǧeɣ iman-iw ad wten deg-i ɣef lqut iɣef ḥemmdeɣ Sidi Ṛebbi? Ama teččam neɣ teswam, neɣ kra n wayen ara txedmem, xedmet i tmanegt n Sidi Ṛebbi. Ur ttilit ara d ssebba n uɣelluy, ama i wat Isṛayil, ama i wat Lyunan, ama i tejmaɛt n Sidi Ṛebbi. Am akken xeddmeɣ nekk, ttnadiɣ a wen-ɛejbeɣ merra di kullec. Ur ttqellibeɣ ara ɣef nnfeɛ-inu, meɛna ttqellibeɣ ɣef nnfeɛ n umur ameqqran deg-wen, iwakken ad ttwasellken. Ɛandet-iyi akken i ttɛanadeɣ Lmasiḥ. Ad ken-ibarek Ṛebbi imi i yi-d-tettmektayem di yal taswiɛt, yerna ṭṭafarem lewṣayat-iw akken i wen-tent-slemdeɣ. Meɛna tura bɣiɣ ad tissinem ayagi. Lmasiḥ d aqerruy ɣef yemdanen merra. Argaz d aqerruy ɣef tmeṭṭut-is, ma d Ṛebbi d aqerruy ɣef Lmasiḥ. Ihi argaz ara yesburren ɣef uqerruy-is, mi ara ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ mi ara d-yettxebbir ayen i s-d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, yekkes lḥerma ɣef Ssid-is, yeɛni Lmasiḥ. Lameɛna tameṭṭut ara ideɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ara yettxebbiren s wayen i s-d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi aqerruy-is ɛeryan, tekkes lḥerma ɣef wergaz-is, am akken d aqerruy-is i tseṭṭel. Axaṭer ma yella tameṭṭut ur tesburr ara, ad tt-yezem kan ihi acebbub-is am wergaz. Lameɛna ma yella d lɛib i tmeṭṭut ad tt-yezem neɣ ad tseṭṭel acebbub-is, ilaq ihi ad tɣumm aqerruy-is. Argaz ur ilaq ara ad yesburr i uqerruy-is, axaṭer d netta i imetlen Sidi Ṛebbi akked tmanegt-is. Ma d tameṭṭut, d nettat i d lḥerma n wergaz. Axaṭer mačči d argaz i d-yettwaxelqen si tmeṭṭut, meɛna d tameṭṭut i d-yettwaxelqen seg wergaz. Daɣen argaz ur d-yettwaxleq ara i tmeṭṭut, lameɛna d tameṭṭut i d-yettwaxelqen i wergaz. Daymi ɣef ddemma n lmalaykat, tameṭṭut ilaq ad tesburr i uqerruy-is, iwakken ad d-tbeggen belli seddaw lḥekma n wergaz-is i tella. Ɣer Sidi Ṛebbi, ur d-tettili tmeṭṭut mebla argaz, ur d-yettili wergaz mebla tameṭṭut. Axaṭer akken i d-tettwaxleq tmeṭṭut seg wergaz, akken daɣen i d-yettlal wergaz si tmeṭṭut. Ayagi akk sɣur Sidi Ṛebbi i d-yekka. Meyyzet kunwi s yiman-nwen. Yeɛni yelha-yas i tmeṭṭut ad tdeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi mebla ma tesburr ɣef uqerruy-is? Ula d lɛada n yemdanen tesselmed-awen belli d lɛib i wergaz ma iṛebba acebbub-is. Lameɛna d ccan ameqqran i tmeṭṭut ma tṛebba acebbub-is, axaṭer yettunefk-as-d i wakken ad s-yili d asburru. Ma yella win yebɣan ad iɣanen ɣef wannect-agi, ilaq ad iẓer belli nekni ur nesɛi ara tanumi-agi. Ur telli ara daɣen di tejmuyaɛ n Sidi Ṛebbi. Ad nɛeddi tura ɣer wayen nniḍen. Ɣef wayen yeɛnan tijmuyaɛ-nwen, ur ken-ttcekkireɣ ara, axaṭer ayen deg ilaq ad teddum ɣer zdat, kunwi tettuɣalem ɣer deffir. Sliɣ belli mi ara tettnejmaɛem, yettili lxilaf gar-awen, yerna umneɣ belli tella kra n tidet deg wayagi. Yelha ad yili lxilaf-agi gar-awen, iwakken ad d-banen wid yeṭṭfen di liman seg wul. Mi ara tedduklem ɣer imensi n usmekti, ur txeddmem ara akken yebɣa Sidi Ṛebbi. Axaṭer wa yettḥiri ad yečč lqut-is, wa mazal-it yelluẓ, wayeḍ yeṛwa yeskeṛ. Amek, ur tesɛim ara ixxamen-nwen iwakken ad teččem ad teswem? Neɣ tebɣam ad tesseɣlim lqima n tejmaɛt n Sidi Ṛebbi, ad tesneḥcamem wid ur nesɛi acemma? D acu ara wen-d-iniɣ? Ad ken-cekkreɣ? Ur ken-ttcekkireɣ ara ɣef wayagi. D ayen i yi-d-yettunefken sɣur Sidi Ṛebbi i wen-slemdeɣ nekkini. Deg yiḍ-nni ideg yettuzenz Sidna Ɛisa, yeddem-d aɣrum, yeḥmed Sidi Ṛebbi, yebḍa-t, yenna: "Wagi d lǧetta-w yettunefken fell-awen. Xedmet ayagi iwakken ad yi-d-tettmektayem." Daɣen mi fukken učči, yeddem-d taqbuct, yenna: "Taqbuct-agi d lemɛahda tajdidt s idammen-iw. Xedmet ayagi iwakken ad yi-d-tesmektayem." Axaṭer kra n tikkelt ideg ara teččem seg uɣrum-agi, ideg ara teswem si teqbuct-agi, tettxebbirem s lmut n Lmasiḥ alamma d ass ideg ara d-yuɣal. Daymi, win ara yeččen seg uɣrum-agi, ara yeswen si teqbuct-agi n usmekti n Lmasiḥ, ma ur sen-yefki ara lqima, yewwi ddnub ɣef yiri-s, ɣef ddemma n lǧetta akked idammen n Lmasiḥ. Ihi, mkul yiwen ad ixemmem deg yiman-is uqbel ad yečč seg uɣrum-nni neɣ ad isew si teqbuct-nni. Axaṭer, ma yella yiwen deg-wen yečča neɣ yeswa tiremt n usmekti n Lmasiḥ, mebla ma yefka lqima i lǧetta n Lmasiḥ, yewwi-d lɛiqab i yiman-is. Ɣef wayagi i llan gar-awen aṭas n wid ihelken akked ineɛyuba, yerna aṭas deg-sen i yemmuten. Lemmer nettḥadar ɣef yiman-nneɣ, tili ur d-nettawi ara lɛiqab n Sidi Ṛebbi fell-aneɣ. S wakka, mi ara ɣ-iɛaqeb Sidi Ṛebbi, yettṛebbi-yaɣ, iwakken ur ɣ-yettḥasab ara d wat ddunit. Ihi, ay atmaten, asmi ara tennejmaɛem iwakken ad teččem, myerjut wway-gar-awen. Ma llan wid yelluẓen, ad ččen uqbel deg uxxam-nsen, iwakken ur d-sseɣlayen ara lɛiqab n Sidi Ṛebbi fell-awen mi ara tennejmaɛem. Timsalin nniḍen, ad tent-fruɣ mi ara n-aseɣ. Ay atmaten, ur bɣiɣ ara ad teqqimem bla tamusni ɣef wayen yeɛnan ayen i d-yettak Ṛṛuḥ Iqedsen. Teẓram belli asmi akken ur tuminem ara s Lmasiḥ, ttawin-ken wiyaḍ tɛebbdem lmeṣnuɛat ur nneṭṭeq ara. Tura, ilaq ad teẓrem belli yiwen ur izmir ad d-yini ad yettwanɛel Ɛisa Lmasiḥ, ma yella s Ṛṛuḥ Iqedsen i yettmeslay. Daɣen, yiwen ur izmir ad d-icehhed belli Ɛisa Lmasiḥ d Ssid-is, ma yella mačči s Ṛṛuḥ Iqedsen i t-id-yenna. Llan aṭas n leṣnaf n tukciwin n Ṛebbi, lameɛna yiwen n Ṛṛuḥ kan i yellan. Aṭas n leṣnaf n leqdic i yellan, meɛna yiwen n Ssid-nneɣ kan i nesɛa. Aṭas n leṣnaf n lecɣal i yellan, meɛna Ṛebbi d yiwen, d netta i ten-yessedduyen akk deg-neɣ merra. Yal yiwen tettunefk-as-d tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen i nnfeɛ-nneɣ merra. Ihi Ṛṛuḥ Iqedsen yefka-d i yiwen ad yemmeslay s ṣṣwab d lefhama, yefka-d i wayeḍ ad yemmeslay s tmusni. Ṛṛuḥ-agi yefka-d daɣen i wayeḍ liman iǧehden, i wayeḍ tazmert swayes ara yesseḥlu imuḍan. Yefka-d daɣen i wayeḍ tazmert ad ixdem lberhanat, ma d wayeḍ ad ittxebbir s wayen i s-d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi. Wayeḍ daɣen yefka-yas-d tazmert swayes ara yeɛqel ayen i d-ittasen sɣur Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d wayen i d-ittasen sɣur leṛwaḥ n diri. Wayeḍ yettunefk-as-d ad d-yemmeslay timeslayin ur nettwassen ara. Wayeḍ daɣen yettunefk-as-d ad d-yessefhem timeslayin-agi ur nettwassen ara. Ayagi akk ittekk-d seg yiwen n Ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ Iqedsen yettak-d ayagi merra akken yebɣa i yal yiwen deg-neɣ. Lǧetta n umdan d yiwet, ɣas akken tesɛa aṭas n lemfaṣel. Lemfaṣel-agi, ɣas deg waṭas yid-sen, d yiwet n lǧetta i llan. Akken daɣen i yella Lmasiḥ. Axaṭer s yiwen n Ṛṛuḥ kan i nettwaɣḍes merra, iwakken ad nili d yiwet n lǧetta, ama d at Isṛayil neɣ d at Lyunan, ama d aklan neɣ d ilelliyen, seg yiwen n Ṛṛuḥ i neswa merra. Lǧetta ur tebni ara ɣef yiwen n lmefṣel, lameɛna tebna ɣef waṭas n lemfaṣel. Ma yenna-d uḍar, nekk mačči d afus, ur ttekkiɣ ara di lǧetta. Yeɛni ma ur yelli ara d afus, ur ittekki ara ula d netta di lǧetta? Ma yenna-d umeẓẓuɣ, nekk mačči d tiṭ, ur ttekkiɣ ara di lǧetta. Yeɛni d tidet ma ur yelli ara d tiṭ, ur ittekki ara ula d netta di lǧetta? Ma yella lǧetta merra d tiṭ, amek ara tili tmesliwt? Neɣ ma yella d ameẓẓuɣ kan i tella, amek ara yili usriḥi? Sidi Ṛebbi yebna mkul lmefṣel di lǧetta akken i s-yehwa. Ma yella lǧetta merra d yiwen n lmefṣel, anda-tt ihi lǧetta? S wakka ihi, aṭas n lemfaṣel i yellan, meɛna lǧetta yiwet. Tiṭ ur tezmir ara ad tini i ufus, ur k-uḥwaǧeɣ ara. Aqerruy ur yezmir ara ad yini i uḍar, ur k-uḥwaǧeɣ ara. Lemfaṣel-nni n lǧetta i d-yettban d imecṭaḥ, nefɛen aṭas. Lemfaṣel n lǧetta iwumi ur nefki ara lqima, d nutni i nettḥadar akter n wiyaḍ. Ihi, d lemfaṣel ur nezmir ara ad d-nebder i nettḥadar aṭas. Ma d wid yesɛan lqima, ur uḥwaǧen ara lemḥadra. Sidi Ṛebbi yebna lǧetta akken ara izegged lqima i lemfaṣel ixuṣṣen, iwakken ur d-yettili ara lxilaf gar lemfaṣel, meɛna ad ttemḥadaren wway-gar-asen. Ma yella yiwen n lmefṣel yettwaqreḥ, wiyaḍ merra ad ttwaqerḥen yid-s. Ma yella yettunefk-as ccan i wayeḍ, wiyaḍ akk ad ferḥen yid-s. Kunwi merra d lǧetta n Lmasiḥ, yal yiwen deg-wen d lmefṣel di lǧetta-s, mkul yiwen deg umkan-is. Di tejmaɛt n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yesbedd-d uqbel ṛṛusul. Deffir-nsen, wid i d-ittxebbiren sɣur Sidi Ṛebbi. Rnan-d wid yesselmaden. Rnan-d daɣen wid yesɛan tazmert ad xedmen lberhanat. Wid yesɛan tazmert ad sseḥlun imuḍan. Wid ara iɛawnen wiyaḍ. Wid ara yilin d imḍebbren akked wid ara yemmeslayen timeslayin ur nettwassen ara. Yeɛni ttuceggɛen-d merra d ṛṛusul? Neɣ ttxebbiren-d akk sɣur Sidi Ṛebbi? Sselmaden merra? Xeddmen merra lberhanat? Yeɛni sɛan merra tazmert ad sseḥlun imuḍan? Neɣ ad d-mmeslayen merra timeslayin ur nettwassen ara? Neɣ zemren akk ad d-sfehmen timeslayin-agi? Ihi a wen-d-iniɣ, nadit axir ɣef tikciwin-nni inefɛen aṭas. A wen-d-mleɣ tura abrid yifen akk iberdan. Ɣas zemreɣ ad mmeslayeɣ timeslayin n ddunit merra, ad rnuɣ tid n lmalaykat. Ma ur sɛiɣ ara leḥmala n tidet, ad iliɣ am ṭṭbel yeddendunen neɣ am nnaqus yeṭṭenṭunen. Ɣas ma yettunefk-iyi-d ad ttxebbireɣ sɣur Sidi Ṛebbi, ad fehmeɣ kra yellan d lbaḍna, ad sɛuɣ tamussni di mkul lḥaǧa. Ɣas ad sɛuɣ liman swayes i zemreɣ ad iniɣ i wedrar, qleɛ iman-ik syagi, truḥeḍ ɣer umkan-ihinna. Ma ur sɛiɣ ara leḥmala ɣer wiyaḍ, nekk d ulac. Ɣas daɣen ad ferqeɣ ayen akk sɛiɣ i wid yelluẓen, ad rnuɣ ad sebbleɣ tudert-iw alamma d lmut ɣef ddemma n wiyaḍ. Ma ur sɛiɣ ara leḥmala deg wul-iw, ayagi ur yi-yenfiɛ ara. Leḥmala n tidet tettawi-d ṣṣber. Leḥmala tettɛawan. Leḥmala ur tesɛi ara tismin, ur tesɛi ara zzux. Win yesɛan leḥmala deg wul-is, ur yettcekkir ara iman-is. Win yesɛan leḥmala n tidet, ur yettnadi ara ad ixdem ccer, ur yettnadi ara ɣef nnfeɛ-is, ur izeɛɛef, ur yettaṭṭaf cceḥnat. Win yesɛan leḥmala, ur iferreḥ ara s lbaṭel, meɛna iferreḥ s lḥeqq. Leḥmala tettsamaḥ kullec, tettamen, tessaram, tṣebber i kullec. Axebber n wayen i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi ad ifak. Timeslayin ur nettwassen ara ad ḥebsent. Tamussni ad tefnu. Ma d leḥmala n tidet, werjin ad tfak. Axaṭer tamussni-nneɣ txuṣṣ. Ayen nettbeccir sɣur Sidi Ṛebbi ur innekmal ara. Meɛna, mi ara d-yaweḍ wayen innekmalen, ayen ixuṣṣen merra ad imḥu. Asmi lliɣ d aqcic, ttmeslayeɣ am uqcic, ttxemmimeɣ, ttmeyyizeɣ s lɛeqliya n uqcic. Asmi uɣaleɣ d argaz, ǧǧiɣ lɛeqliya n uqcic. Ass-agi, nettwali am akken di lemri yumsen, meɛna imiren ad nuɣal ad nwali akken ilaq. Ass-agi, tamussni-inu mazal txuṣṣ. Lameɛna ad uɣaleɣ ad issineɣ akken i yi-yessen Sidi Ṛebbi. Tura ihi, tlata n leḥwayeǧ-agi i yesɛan lqima, liman, asirem d leḥmala. Lameɛna di tlata-agi, d leḥmala i d tameqqrant. Qbel kullec, nadit ad tesɛum leḥmala n tidet. Nadit daɣen ɣef tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna, nadit axir ad tettxebbirem s wayen i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi. Win yettmeslayen tutlayin ur nettwassen ara, mačči i yemdanen i yettmeslay, lameɛna i Ṛebbi, imi yiwen ur ifehhem d acu i d-yeqqar. Axaṭer s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yeqqar ayen ur nezmir ad t-nefhem. Ma d win i d-ittxebbiren sɣur Sidi Ṛebbi, ittmeslay-d i yemdanen, yesnernay liman-nsen, inehhu-ten, yettṣebbir-iten. Win yettmeslayen tutlayin ur nettwassen ara, yesseǧhad iman-is di liman. Ma d win i d-ittxebbiren s wayen i d-ittasen sɣur Sidi Ṛebbi, yesseǧhad tajmaɛt n Sidi Ṛebbi merra. Bɣiɣ ad tettmeslayem merra s tutlayin ur nettwassen ara. Lameɛna, bɣiɣ axir ma tettxebbirem sɣur Sidi Ṛebbi. Win yettxebbiren sɣur Sidi Ṛebbi, yenfeɛ akteṛ n win yettmeslayen tutlayin-agi. Anagar ma yella izmer ad d-yessefhem ayen i d-yenna, iwakken tajmaɛt merra ad tessenfeɛ. Tura ay atmaten, lemmer ad n-aseɣ ɣur-wen ad wen-d-mmeslayeɣ s tutlayt ur nettwassen ara, deg wacu ara ken-nefɛeɣ? Ad ken-nefɛeɣ ma wwiɣ-awen-d ayen i yi-d-ittuweḥḥan d wayen i yi-d-ittuxebbren sɣur Sidi Ṛebbi, neɣ ma wwiɣ-awen-d tamussni akked uselmed. Ad d-nefk lemtel n dduzan n lmuziga, am tjewwaqt d snitra. Ma yella ur yemxalaf ara ṣṣut-nsent, amek ara neɛqel ṣṣut n tjewwaqt neɣ win n snitra? Neɣ daɣen, ma ur neɛqil ara mliḥ ṣṣut n lbuq swayes i ttheggin imnayen iman-nsen ɣer imenɣi, anwa ara iheggin iman-is ɣer imenɣi? Kunwi daɣen, ma yella tneṭqem-d s tutlayt ur nettwassen ara, amek ara nefhem d acu i d-teqqarem? Am akken tettmeslayem i waḍu. Llant aṭas n tutlayin mxalafent di ddunit, lameɛna sɛant akk lmeɛna. Ma yella ur fhimeɣ ara tameslayt n walbeɛḍ, ad iliɣ d aberrani ɣer ɣur-s, netta daɣen ad yili ɣur-i d aberrani. Kunwi daɣen, imi tettnadim ad tesɛum tukciwin i d-yettak Ṛṛuḥ Iqedsen, nadit axir ad tesɛum ayen ara inefɛen tajmaɛt n Sidi Ṛebbi. Daymi, win yettmeslayen tutlayt ur nettwassen ara, ilaq ad issuter i Sidi Ṛebbi a s-d-yefk ad yessefhem ayen i d-yeqqar. Axaṭer ma yella deɛɛuɣ s tutlayt ur nettwassen ara, d ṛṛuḥ-iw i ideɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi, mačči d lefhama-inu. D acu ara xedmeɣ ihi? Ad dɛuɣ s ṛṛuḥ, lameɛna ad dɛuɣ daɣen s lefhama-inu. Ad cnuɣ s ṛṛuḥ, ad cnuɣ daɣen s lefhama-inu. Axaṭer ma yella tḥemmdeḍ Ṛebbi s ṛṛuḥ-ik kan s tutlayt ur nettwassen ara, win yeqqimen gar-awen ur nessin ara, amek ara d-yini amin i yimeslayen-ik ma ur yefhim ara d acu i d-teqqareḍ? Ɣas imeslayen-ik swayes i tḥemmdeḍ Ṛebbi gerrzen aṭas. ur nfiɛen ara win ur nefhim ara d acu i d-teqqareḍ. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi imi ttmeslayeɣ tutlayin ur nettwassen ara akteṛ-nwen meṛṛa. Meɛna di tejmaɛt, axir-iyi ad d-iniɣ xemsa n yimeslayen yettwafehmen i wakken ad lemden wiyaḍ, wala 10000 imeslayen s tutlayt ur nettwassen ara. Ay atmaten, ur ttilit ara am warrac mi ara tmeyyzem ɣef kra, lameɛna sɛut lɛeqliya n imeqqranen. Ma ɣef wayen yeɛnan cceṛ, ilit am warrac. Atan wayen yuran di tira, Sidi Ṛebbi yenna-d: "Ad d-mmeslayeɣ i ugdud-agi seg imawen n ibeṛṛaniyen, s tutlayin tibeṛṛaniyin, meɛna ɣas akken ur yi-d-smeḥsisen ara." Ihi tutlayin-agi ur nettwassen ara, d licara i wid ur numin ara, mačči i wid yumnen. Ma d win i d-ittxebbiren sɣur Sidi Ṛebbi, d licara i wid yumnen, mačči i wid ur numin ara. Ma yella nnejmaɛen imasiḥiyen meṛṛa deg yiwen wemkan, bdan ttḥemmiden akk Sidi Ṛebbi s tutlayin ur nettwassen ara. Ma kecmen-d yemdanen ur nessin ara ayagi, neɣ wid ur numin ara s Lmasiḥ, yeɛni ur d-qqaren ara tedrewcem? Meɛna ma yella tettxebbirem-d akk sɣur Sidi Ṛebbi, ma yekcem-d yiwen ur numin ara, neɣ win ur nessin ara, ad d-yawi s lexber belli d amednub i yella ɣef ddemma n wayen yesla. Ad iḥuss deg iman-is belli ad ittuḥaseb. Ayen yeffren deg wul-is ad d-iban. Dɣa ad yeɣli ɣer lqaɛa ɣef wudem, ad yeɛbed Sidi Ṛebbi, ad yini: "D tidet, Ṛebbi gar-awen i yella." D acu ihi i ilaqen ay atmaten? Mi ara tennejmaɛem akken tellam, wa ad d-yawi ccna, wayeḍ d aselmed, wayeḍ d aweḥḥi, wayeḍ d timeslayin ur nettwassen ara, wayeḍ ad tent-id-yessefhem, kullec ad yettwaxdem i usnerni n tejmaɛt. Ma llan wid yettmeslayen timeslayin ur nettwassen ara, sin neɣ tlata ad d-mmeslayen, meɛna yal yiwen s nnuba-s. Yerna ilaq ad yili win ara d-yesfehmen ayen i d-qqaren. Ma ulac win ara d-yesfehmen, ad ssusmen axir di tejmaɛt, ad mmeslayen deg yiman-nsen kan akked Sidi Ṛebbi. Ma llan wid i d-yettxebbiren s wayen i d-yettasen sɣur Sidi Ṛebbi, sin neɣ tlata ad d-mmeslayen, wiyaḍ ad meyyzen ɣef wayen i d-nnan. Ma yella gar-awen win iwumi d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi kra, ilaq ad iɛass alamma yessusem win akken yellan yettmeslay. Tzemrem akk ad tettxebbirem sɣur Sidi Ṛebbi, meɛna wa deffir wa, iwakken atmaten merra ad lemden, ad innerni liman-nsen. Win i d-ittxebbiren sɣur Sidi Ṛebbi, yeḥkem deg wayen i d-yeqqar, axaṭer Sidi Ṛebbi mačči d Ṛebbi n usexṛeb, meɛna d win iḥemmlen lehna. Am akken xeddmen di tejmuyaɛ n wid iḍuɛen Sidi Ṛebbi. Ilaq tilawin ad susment di tejmaɛt, ur ilaq ara ad d-grent iman-nsent. Meɛna ad qadrent tajmaɛt, ad aɣent awal akken i d-tenna ccariɛa. Ma yella bɣant ad steqsint ɣef wayen ur fhiment ara, ad steqsint irgazen-nsent deg uxxam. Axaṭer ur tt-yefki ara i tmeṭṭut ad d-ger iman-is di tejmaɛt. Yeɛni sɣur-wen i d-ikka wawal n Ṛebbi? Neɣ ɣur-wen kan i yella? Ma yella yiwen deg-wen iwala iman-is yettweḥḥi-yas-d Sidi Ṛebbi neɣ yettxebbir-d sɣur-s, ilaq ad iɛqel belli ayen akka i wen-d-uriɣ d lameṛ n Sidi Ṛebbi. Meɛna ma yella inker-it, iban belli ur yettwaqbel ara ɣer Sidi Ṛebbi. Akka ihi ay atmaten, ssirmet ad tettxebbirem sɣur Sidi Ṛebbi. Ur qeṭṭɛet ara i win yebɣan ad yemmeslay s tutlayin ur nettwassen ara. Acu kan, xḍut i usexṛeb, xedmet kullec s ttawil. Ay atmaten, bɣiɣ ad wen-d-smektiɣ tura lexbar n lxir i wen-d-ssawḍeɣ, win akken i tqeblem yerna tḥerzem-t. S lexbar-agi n lxir i tettwasellkem ma yella tettebɛem-t akken i wen-t-id-nniɣ, neɣ mulac, liman-nwen am akken d aḍu. Slemdeɣ-awen di tazwara ayen i lemdeɣ nekkini. Lmasiḥ yemmut ɣef ddnubat-nneɣ akken yura. Yettwamḍel, yuɣal-d ɣer tudert ass wis tlata akken i t-id-nnant Tira Iqedsen. Iwala-t Buṭrus, walan-t daɣen ṛṛusul di 12 yid-sen. Rnan walan-t daɣen akter n 500 n watmaten deg yiwet n teswiɛt. Aṭas deg-sen mazal-iten ddren ar tura, ma d kra deg-sen mmuten. Yerna iwala-t Yeɛqub akked ṛṛusul merra. Mi t-walan akk, walaɣ-t iḍher-iyi-d daɣen i nekkini yellan d ulac. Nekk yellan d aneggaru akk di ṛṛusul, ur uklaleɣ ara ad ttusemmiɣ d ṛṛasul, axaṭer lliɣ ttqehhireɣ tajmaɛt n warraw n Ṛebbi. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i wwḍeɣ ɣer wayen akka i lliɣ tura. Ṛṛeḥma i yi-d-yefka ur truḥ ara deg ulac, lameɛna uɣaleɣ xeddmeɣ akteṛ-nsen meṛṛa, mačči s yiman-iw, meɛna s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi yellan yid-i. S wakka ihi, ama d nekk ama d nutni, atah wayen i nettbecciṛ, yerna d ayen swayes i tumnem. Ma neqqar belli Lmasiḥ yeḥya-d si gar lmeytin, amek ihi kra deg-wen qqaren ulac ḥeggu n lmeytin? Ma yella ulac ḥeggu n lmeytin, ihi Lmasiḥ daɣen ur d-yeḥyi ara. Ma yella ihi Lmasiḥ ur d-yeḥyi ara, ayen i nettbecciṛ d aḍu, ayen swayes tumnem daɣen d aḍu. Lemmer d tidet lmeytin ur d-ḥeggun ara, neskaddeb ɣef Sidi Ṛebbi, nekni i d-icehden belli yesseḥya-d Lmasiḥ si gar lmeytin. Lemmer ur t-id-isseḥya ara, ihi lmeytin ur d-ḥeggun ara. Axaṭer ma yella lmeytin ur d-ḥeggun ara, Lmasiḥ daɣen ur d-iḥyi ara. Ma yella Lmasiḥ ur d-iḥyi ara, ihi liman-nwen am akken d aḍu. Mazal-iken di ddnub-nwen, ula d imasiḥiyen yemmuten negren. Liman-nsen iruḥ d ulac. Ma yella asirem-nneɣ di Lmasiḥ, di ddunit-agi kan i yella, d nekni i yettɣiḍen akteṛ n yemdanen n ddunit meṛṛa. Meɛna Lmasiḥ yeḥya-d si lmut, d netta i d amezwaru i d-yeḥyan ɣef wid akk yemmuten. Axaṭer, am akken i d-tekcem lmut ɣer ddunit s yiwen n urgaz, s yiwen n urgaz daɣen i d-yusa ḥeggu n lmeytin. Am akken i werten meṛṛa yemdanen lmut imi d-kkan sɣur Adem, akken daɣen wid akk yumnen s Lmasiḥ ad d-ḥyun si gar lmeytin imi umnen yis. Ḥeggu-agi ilaq ad iḍru di lweqt-is. Lmasiḥ iḥya-d d amezwaru. Ass n tuɣalin-is ad d-ḥyun meṛṛa wid yellan d ayla-s. Imiren ad d-taweḍ taggara. Lmasiḥ ad issenger tizmar, lḥekmat d wid iḥekmen, ad yerr tagelda i Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ. Axaṭer ilaq Lmasiḥ ad yeḥkem alamma yerra iɛdawen-is seddaw iḍarren-is. Aɛdaw aneggaru ara yessenger d lmut, axaṭer am wakken yura, Sidi Ṛebbi yerra kullec seddaw iḍarren-is. Meɛna, mi yura belli kullec yuɣal seddaw iḍarren-is, iban belli win yerran kullec seddaw iḍarren-is ur ittekka ara. Mi ara yuɣal kullec gar ifassen n Lmasiḥ, imar netta yellan d mmi-s ad yuɣal seddaw n lḥekma n win i s-d-yefkan kullec, iwakken Sidi Ṛebbi ad yeḥkem ɣef kullec. Kra n yemdanen ttnadin ad ttwaɣeḍsen ɣef wid yemmuten. Lemmer d tidet lmeyytin ur d-ḥeggun ara, acuɣer ihi i ttnadin ad ttwaɣeḍsen ɣef wid yemmuten? I nekni, acimi i nettqabal lmut kul ass? Ay atmaten, yal ass ttwaliɣ lmut gar wallen-iw. S tidet i wen-d-nniɣ ayagi, axaṭer tellam d ssebba n zzux-iw imi tedduklem d Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella ɣef ddemma n ccan n yemdanen i nnuɣeɣ d lewḥuc di temdint n Ifasus, acu n lfayda i sɛiɣ? Ihi, ma ur d-ḥeggun ara lmeyytin, ad nruḥ kan ad nečč ad nsew, axaṭer azekka ad nemmet, akken i t-id-iqqar yiwen n lemtel. Ḥadret ad tettwakellxem, axaṭer tikli d yimcumen tessufuɣ i ubrid. Uɣalet-d ɣer leɛqel-nwen, xḍut i yir abrid, axaṭer kra deg-wen teddun am akken ur ssinen ara Ṛebbi. Ayagi nniɣ-t-id iwakken ad tenneḥcamem. Meɛna albaɛḍ ad d-inin: "Amek ara d-ḥyun lmeyytin? Amek ara tili lǧetta swayes ara d-uɣalen?" A win ur nefhim, ayen ara tzerɛeḍ, ma ur yemmut ara deg wakal, ur d-ittemɣay ara. Ayen akken i tzerɛeḍ, mačči d ayen i d-yemɣin, meɛna d aɛeqqa kan n yired neɣ d zerriɛa nniḍen. Imiren Sidi Ṛebbi a s-yefk lǧetta akken yebɣa. Yal zerriɛa a s-yefk ṣṣifa i s-ilaqen. Seg wayen akk yettidiren ur sɛin ara irkel yiwet n ṣṣifa. Ṣṣifa n umdan weḥd-s, tin n lmal weḥd-s, tin n yifrax weḥd-s, tin n iselman daɣen weḥd-s. Llant daɣen ṣṣifat n igenwan akked ṣṣifat n ddunit, yal yiwet s tafat-is. Tafat n yiṭij weḥd-s, tafat n waggur weḥd-s, tafat n yitran daɣen weḥd-s. Ula seg yitri ɣer wayeḍ temxalaf tafat-nsen. Akka ara teḍru asmi ara d-ḥyun lmeyytin. Lǧetta mi ara tekcem akal, trekku. Meɛna mi ara d-teḥyu, ur tettuɣal ara ad terku. Mi ara tt-rren ɣer wakal, tettuɣal d ulac. Meɛna mi ara teḥyu, ad d-teḥyu s ccan d ameqqran. Mi ara tt-rren ɣer wakal, tetteffeɣ-itt tezmert. mi ara d-teḥyu, ad d-teḥyu s lǧehd ameqqran. Tekcem ɣer wakal s yiwet n ṣṣifa, ad d-teḥyu s ṣṣifa nniḍen. Akken tella lǧetta n umdan, tella daɣen lǧetta n ṛṛuḥ. Daymi i d-nnant Tira Iqedsen, Adem yellan d amdan amezwaru yuɣal d amdan yeddren, meɛna Adem aneggaru d ṛṛuḥ i d-yettaken tudert. Mačči d amdan n ṛṛuḥ i d-yusan d amezwaru, meɛna d amdan n ddunit. Amdan n ṛṛuḥ yerna-d deffir-s. Amdan amezwaru yekka-d seg wakal, d amdan n ddunit. Amdan wis sin yusa-d seg yinni. Akken yella umdan n ddunit ara yilin yimdanen n ddunit. Daɣen akken yella umdan n igenwan ara yilin imdanen n igenwan. Akken i ncuba ɣer umdan n ddunit ara ncabi ɣer umdan n igenwan. Ay atmaten, atan wayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Lǧetta n weksum d idammen ur tewṛet ara tageldit n Ṛebbi. Ayen ara yemmten ur yezmir ara ad yewṛet ayen ur nettmettat ara. A wen-d-iniɣ yiwet lbaḍna. Ur nettɛedday ara akk si lmut, meɛna lǧettat-nneɣ ad nbeddalent. Deg yiwet n teswiɛt, qqen tiṭ-ik teldiḍ-tt, mi ara d-inṭeq lbuq aneggaru, axaṭer lbuq ad d-inṭeq, lmeyytin ad d-ḥyun, ur ttuɣalen ara ad mmten. Ma d wid i d-yufa lḥal mazal-iten ddren, ad beddlen ṣṣifa. Ilaq lǧetta-agi irekkun ad tels ayen ur nrekk ara. Lǧetta ara yemmten ad tels ayen ur nettmettat ara. Asmi ara tels lǧetta-agi irekkun ayen ur nrekk ara, asmi ara tels lǧetta-agi ara yemmten ayen ur nettmettat ara, ad yeḍru wawal-nni yuran di Tira Iqedsen, tazmert n Sidi Ṛebbi teɣleb lmut, tessebleɛ-itt. A lmut, anida-tt tezmert-im? A lmut, anida-tt tisiqqest-im? Tisiqqest n lmut d ddnub, ma d ddnub d ccariɛa i d-isbegginen tazmert-is. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefkan tazmert-is, Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. S wakka, ay atmaten ɛzizen, ǧehdet, ur ɣellit ara, ttnernit kul ass di lecɣal n Ssid-nneɣ. Ẓret belli leɛtab-nwen ɣef ddemma n Ssid-nneɣ ur yettili ara mebla lfayda. Ɣef wayen yeɛnan ajmaɛ n yedrimen i watmaten n temdint n Lquds yellan di lexṣaṣ, xedmet akken i weṣṣaɣ ad xedmen di tejmuyaɛ n tmurt n Galasya. Mkul ass amezwaru n ddurt, ilaq yal yiwen deg-wen ad yerr di rrif ayen iwumi yezmer n yedrimen. Ur ttraǧut ara ad n-awḍeɣ d wamek ara ten-id-jemɛem. Mi ara n-awḍeɣ, ad ceggɛeɣ wid ara d-textirem, ad sen-fkeɣ tibratin, ad ruḥen ad awin ayen akken i d-tjemɛem ɣer temdint n Lquds. Ma yella twalam ilaq ad ruḥeɣ nekk s yiman-iw, ad ddun yid-i. Ad zegreɣ qbel tamurt n Masidunya d wamek ara n-aseɣ ɣur-wen, axaṭer ilaq-iyi ad n-ɛeddiɣ syenna. Ad qqimeɣ kra n wussan, neɣ ahat ad sɛeddiɣ ccetwa ɣur-wen. S wakka, ad tzemrem ad yi-tɛiwnem i wakken ad kemmleɣ abrid-iw. Tikkelt-agi, ur bɣiɣ ara ad n-ɛeddiɣ d abrid kan, meɛna ssarameɣ ad qqimeɣ kra n lweqt ɣur-wen ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Tura, aql-i ad qqimeɣ dagi di temdint n Ifasus alamma d ass n lɛid n wass wis 50. Axaṭer ldint-iyi-d tewwura i wakken ad xedmeɣ yiwen ccɣel d ameqqran, ɣas akken aṭas n yeɛdawen i yellan. Mi ara n-iɛeddi ɣur-wen gma-tneɣ Timuti, lhit yid-s, as-ikkes ukukru, axaṭer d aqeddac n Sidi Ṛebbi i yella am nekki. Ḥadret ad yili win ara t-iḥeqren. Ɛiwnet-t ad ikemmel abrid-is i wakken ad d-yaweḍ ɣur-i di lehna. Aql-aɣ nettraǧu-t nekk d watmaten. Ma d gma-tneɣ Abulus, nhiɣ-t aṭas i wakken ad n-iddu d watmaten nniḍen ara n-yuɣalen ɣur-wen, meɛna ur yebɣi ara ad n-iruḥ tura, ad n-yas mi ara s-iserreḥ lḥal. Ihi, ɛasset, ṭṭfet di liman, ilit d irgazen, ǧehdet, xedmet kullec s leḥmala. Tessnem Stifanas d twacult-is, teẓram belli di tmurt n Akaya d nutni i yumnen d imezwura, yerna uɣalen d iqeddacen ɣef ugdud n Sidi Ṛebbi. Ad ssutreɣ deg-wen, ay atmaten, ad taɣem awal i yergazen am wigi, ad tqadrem wid akk ittekkin yid-sen di leqdic. Aql-iyi ferḥeɣ mi d-usan Stifanas, Furtunatus akked Axaykus. Ferḥeɣ yes-sen am akken d kunwi, axaṭer heddnen ul-iw d wulawen-nwen. Ilaq ad nissin ad nefk lqima i yergazen am wigi. Tijmuyaɛ n tmurt n Asya ttselliment fell-awen. Akilas akked Brisilya d wid yettnejmaɛen deg uxxam-nsen, ttsellimen fell-awen s yisem n Ssid-nneɣ. Atmaten akk yellan dagi ttsellimen fell-awen. Msalamet wway-gar-awen s sslam n tegmat. Nekk Bulus, s ufus-iw i d-uriɣ imeslayen-agi n sslam. Win ur nḥemmel ara Ssid-nneɣ, atan ad yettwanɛel. Maranata, Ssid-nneɣ itteddu-d. Ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa ad tili fell-awen. Ḥemmleɣ-ken merra s yisem n Ɛisa Lmasiḥ. Tabrat tis snat n Ṛṛasul Bulus i wat Kurintus. Nekk Bulus, amceggeɛ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s lebɣi n Sidi Ṛebbi akked gma-tneɣ Timuti, i watmaten n tejmaɛt n Sidi Ṛebbi yellan di temdint n Kurintus, akked wid merra i yextar Sidi Ṛebbi di mkul amkan n tmurt n Akaya, ṛṛeḥma d talwit a wen-d-ttunefkent sɣur Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, Baba-s n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, yellan di yal taswiɛt d bab n leḥnana d ṣṣber. Ittṣebbir-aɣ di lemḥayen-nneɣ, iwakken s ṣṣber i ɣ-d-ifka ad nizmir ula d nekni ad nṣebber wid yellan di lemḥayen. Axaṭer, am wakken i d-tteɣlayent fell-aɣ lemḥayen ɣef ddemma n Lmasiḥ, akken daɣen i ɣ-d-ittas ṣṣber sɣur-s. Nekni ma nenɛettab di lmeḥnat, nenɛettab iwakken ad tettuṣebbrem yerna ad tettusellkem. Ma nettuṣebber nekni, ad tettuṣebbrem ula d kunwi, iwakken ad tesɛum ṣṣber di lemḥayen i deg tesɛeddayem am nekni. Ihi, ɣef wayen i ken-yeɛnan nettkel, nekkes anezgum, axaṭer neẓra akken i tettekkim di lemḥayen-nneɣ ara tettekkim daɣen di ṣṣber i ɣ-d-ittunefken. Nebɣa ad teẓrem ay atmaten lmeḥna i nesɛedda di tmurt n Asya. Ɣlint-d fell-aɣ lemḥayen iwumi ur nezmir. Neɛteb armi nɣil ad nemmet. Nettwali deg yiman-nneɣ belli ḥekmen fell-aɣ s lmut, iwakken ur nettkal ara ɣef yiman-nneɣ, lameɛna ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi i d-iḥeggun lmeggtin. D netta i ɣ-d-isellken si lmut am tagi, yerna nettkel belli mazal a ɣ-isellek sya ɣer zdat. Ula d kunwi tettɛawanem-aɣ mi ara tdeɛɛum ɣer Sidi Ṛebbi fell-aɣ. S wakka, ɣef ddemma n tẓallit n waṭas n watmaten, a ɣ-d-ttunefkent lbarakat sɣur Sidi Ṛebbi. Imiren, aṭas ara iḥemden Sidi Ṛebbi ɣef ddemma-nneɣ. Attah ssebba swayes i nefṛeḥ s yiman-nneɣ, yerna ulawen-nneɣ tthennan, nelḥa d yimdanen merra s wul yeṣfan d nniya, abeɛda yid-wen kunwi. Ayagi yusa-yaɣ-d sɣur Sidi Ṛebbi, axaṭer mačči s lɛeqliya n yimdanen i nteddu, meɛna d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i ɣ-ittwellihen. Ayen i wen-nura di tebratin-nneɣ, nenna-t-id s wul yeṣfan d nniya, ulac deg-sent lmeɛna nniḍen anagar ayen i teɣram d wayen i tfehmem deg-sent. Ssarameɣ ad tfehmem ayagi akken ilaq am akken i tebdam tfehmem-t. Yeɛni ass n tuɣalin n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, ad nili d ssebba n lferḥ-nwen, kunwi ad tilim d ssebba n lferḥ-nneɣ. Imi tḥeqqeɣ belli akka i yella lḥal, ssarameɣ ad n-ɛeddiɣ di tazwara ɣur-wen iwakken ad tferḥem snat n tikkal. Qesdeɣ ad ɛeddiɣ fell-awen mi ara ruḥeɣ ɣer tmurt n Masidunya. Syenna, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen iwakken ad yi-tɛiwnem ad kemmleɣ abrid-iw ɣer tmurt n Yahuda. Mi qesdeɣ ad xedmeɣ annect-agi, yeɛni ur xemmemeɣ ara? Neɣ mi ara qesdeɣ ad xedmeɣ kra, ma nniɣ-d anɛam neɣ ala, uɣaleɣ beddleɣ ṛṛay, yeɛni d lebɣi-inu i ttnadiɣ? Ṛebbi yeẓra belli ayen i wen-d-neqqar mačči d anɛam akked ala ɣef yiwet n tikkelt. Axaṭer Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, i nbecceṛ gar-awen nekk d watmaten Silwan akked Timuti, ur d-yusi ara iwakken ad yili d anɛam akked ala, meɛna anagar anɛam i yellan deg-s. Axaṭer yis i d-iqqar Sidi Ṛebbi anɛam i wayen merra i iweɛɛed. Ihi, s yisem n Ɛisa Lmasiḥ i d-neqqar daɣen amin i Sidi Ṛebbi iwakken ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ. D Sidi Ṛebbi s yiman-is i ɣ-isǧehden yid-wen di tikli-nneɣ akked Lmasiḥ. D netta i ɣ-ixtaren, yessers fell-aɣ ṭṭabeɛ-ines, yerna yefka-yaɣ-d deg wulawen-nneɣ Ṛṛuḥ-is iqedsen yellan d aɛerbun n lbarakat i ɣ-iweɛɛed. Atan Sidi Ṛebbi yeẓra belli d tidet i d-qqareɣ. Mi qesdeɣ ur ttuɣaleɣ ara ɣer temdint n Kurintus, d aḥader i bɣiɣ ad ken-ḥadreɣ. Ur nettnadi ara a wen-d-nessken ayen swayes ara tamnem, axaṭer neẓra belli tǧehdem di liman. Lameɛna nebɣa ad nexdem yid-wen iwakken ad neddukkel di lferḥ. Ihi, qesdeɣ ur n-ttuɣaleɣ ara ɣur-wen, imi ur bɣiɣ ara ad ken-sḥezneɣ daɣen. Axaṭer ma sḥezneɣ-ken, anwa ara yi-sferḥen, ma yella mačči d kenwi? Ugadeɣ ad yi-sḥeznen kra seg wid i ilaq ad yi-sferḥen. Daymi i wen-d-zewreɣ tabrat-nni, axaṭer ẓriɣ ma yella ferḥeɣ, ad tferḥem ula d kenwi. Uriɣ-awen-d tabrat-nni s imeṭṭawen d leḥzen ameqqran akked wul yetqellqen, mačči iwakken ad tḥeznem, lameɛna iwakken ad teẓrem acḥal i ken-ḥemmleɣ. Ma yella gar-awen win yellan d ssebba n leḥzen, mačči d nekk i yesseḥzen, lameɛna d kenwi merra i yesseḥzen. Yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ amur ameqqran deg-wen. Amdan-agi tlumm-it merra tejmaɛt, berka-yas. Tura, ilaq-awen kan ad s-tsamḥem, yerna ad t-tesǧehdem, neɣ mulac, ad d-iɣli fell-as leḥzen d ameqqran ara t-isfeclen. Ihi ad ken-nhuɣ ad s-d-tbeggnem belli tḥemmlem-t. Uriɣ-awen ayagi iwakken ad ẓreɣ ma tettaɣem awal di kullec. Win iwumi ara tsamḥem, ad s-samḥeɣ ula d nekk. Ma yella wayen iɣef ara samḥeɣ i yiwen, ɣef ddemma-nwen i s-sumḥeɣ zdat n Lmasiḥ. S wakka, ur nettaǧǧa ara Cciṭan a ɣ-iɣleb, axaṭer nessen lmeqsud-is. Mi wwḍeɣ ɣer temdint n Truwas iwakken ad beccreɣ lexbar n lxir n Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yeldi-yi-d tiwwura iwakken ad beccreɣ. Lameɛna ur yethenna ara wul-iw imi ur ufiɣ ara dinna gma-tneɣ Ṭit. Daymi ǧǧiɣ atmaten n temdint n Truwas, imiren ruḥeɣ ɣer tmurt n Masidunya. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, imi s Lmasiḥ i neɣleb kullec, yerna yerra-yaɣ d iqeddacen-is iwakken ad nbecceṛ Lmasiḥ di mkul amkan am rriḥa taẓidant. Ɣer Sidi Ṛebbi, d nekni i d rriḥa taẓidant n Lmasiḥ gar wid ittwasellken yellan deg ubrid n Sidna Ɛisa akked wid iḍaɛen. I wid iḍaɛen, d rriḥa n lmut i d-ittaken lmut. I wid yellan deg ubrid n leslak, d rriḥa n tudert i d-ittaken tudert. Anwa ihi i izemren ad ixdem ccɣel am wagi? Nekni ur nettḥerrif ara awal n Sidi Ṛebbi iwakken ad netjaṛ yis-s am akken xeddmen waṭas n yemdanen. Lameɛna, zdat Sidi Ṛebbi d tidet i d-neqqar mi nettbeccir lexbar n lxir n Lmasiḥ i ɣ-d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. D acekkeṛ i nebɣa ad d-neckeṛ iman-nneɣ imi d-nenna imeslayen-agi? Yeɛni nuḥwaǧ ula d nekni a wen-nawi tibratin n lewṣaya neɣ a tent-id-nawi sɣur-wen am akken xeddmen kra n yemdanen? Tabrat-nneɣ d kunwi s yiman-nwen, d tabrat yuran deg wulawen-nneɣ, tettwassen yerna ɣran-tt akk yemdanen. Iban belli tabrat-agi yura-tt Lmasiḥ s yiman-is mi wen-d-nbeccer lexbar n lxir. Mačči s lmidad i tt-yura, lameɛna s Ṛṛuḥ n Ṛebbi yeddren. Mačči ɣef teblaḍin n weẓru i tt-ijerred, lameɛna deg wulawen-nwen. Lettkal-agi i nesɛa deg wayen i d-nenna yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ. Ur nezmir ara ad d-nini belli d nekni i ixedmen ccɣel-agi s tezmert-nneɣ, lameɛna d Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yettaken tazmert deg wayen akk i nxeddem. D netta i ɣ-d-ifkan tazmert swayes i nuɣal d iqeddacen n leɛqed ajdid. Leɛqed-agi ur d-yekki ara seg wayen yuran di ccariɛa, lameɛna sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer ccariɛa tettawi ɣer lmut, ma d Ṛṛuḥ Iqedsen yettak-d tudert. Ccariɛa yettwajerrden ɣef teblaḍin n weẓru tesban-d tamanegt n Sidi Ṛebbi deg wudem n Sidna Musa. Yettfeǧǧiǧ wudem-is almi ur zmiren ara At Isṛayil ad mmuqlen ɣur-s, ɣas akken afeǧǧeǧ-nni ur ittdum ara. Ma yella ccariɛa i yettawin ɣer lmut tban-d s lɛaḍima am tin, acḥal ihi ara tili meqqret tmanegt i d-yewwi Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ittaken tudert? Ma yella leqdic ɣef ccariɛa yettawin ɣer lmut yesɛa ccan, acḥal meqqer akter ccan n leqdic ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen i yettarran imdanen d iḥeqqiyen? Nezmer ad d-nini, anda ara d-tban tmanegt iceɛcɛen zik-nni zdat tin n tura? Tuɣal d ulac. Ma yella ayen ur nettdum ara yesɛa ccan, acḥal ihi i t-yugar di ccan wayen yettdumun? Ɣef ddemma n usirem-agi i nesɛa lettkal d ameqqran. Nekni ur nelli ara am Sidna Musa yettɣummun udem-is iwakken ur ttwalin ara At Isṛayil lɛaḍima-nni ur nettdum ara. Ar ass-a, qquren iqerrayen-nsen, gguman ad fehmen imi leḥjab-nni ur yekkis ara mi ara d-ɣren di Tira Iqedsen n Lɛeqd Aqdim, axaṭer leḥjab-agi ittekkes anagar s Ɛisa Lmasiḥ. Ar ass-a, leḥjab-agi ittɣummu ulawen-nsen mi ara qqaren ccariɛa n Musa. Meɛna, mi ara d-yuɣal wul n umdan ɣer Sidi Ṛebbi, leḥjab-nni ittekkes. Axaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Anda yella Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tella tlelli. Nekni ur nesɛi ara leḥjab ɣef wudmawen-nneɣ. Tamanegt n Sidi Ṛebbi tettban-d deg-neɣ am akken di lemri. Sidi Ṛebbi yettbeddil-aɣ dayem i wakken ad necbu ɣur-s s tmanegt yettnernin. Ihi, ur ilaq ara ad nefcel, imi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ittunefk leqdic-agi ɣef Lmasiḥ. Ur neqbil ara ayen yellan d lɛib d wayen yettwaxedmen s tuffra. Ur netteddu s tḥila, ur nettḥerrif awal n Sidi Ṛebbi. Meɛna, nettbeggin-d awal n Sidi Ṛebbi s tidet, i wakken imdanen merra ad slen i wawal n Ṛebbi, ad t-fehmen akken yella. Ma mazal lexbar n lxir i wen-nbeccer ur ittwafham ara, lmeɛna-ines tettwaffer kan ɣef wid iḍaɛen, ur numin ara s Ṛebbi. Axaṭer Cciṭan yerran iman-is d Ṛebbi n ddunit-agi, yesderɣel ixemmimen-nsen. Daymi ur walan ara tafat yellan di lexbar n lxir yeɛnan tamanegt n Lmasiḥ, netta yellan d ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Axaṭer mačči ɣef yiman-nneɣ i nettbeccir, lameɛna nettbeccir ɣef Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ma d nekni, nuɣal d iqeddacen-nwen ɣef ddemma n Sidna Ɛisa. Ṛebbi d-yennan, tafat ad tecceɛceɛ di ṭṭlam, d netta daɣen i d-ifkan tafat tfeǧǧeǧ deg wulawen-nneɣ i wakken ad ɣ-d-ibeggen tamanegt-is yettfeǧǧiǧen ɣef wudem n Lmasiḥ. Nekni yettawin deg yiman-nneɣ agerruj-agi, necba ticmuxin n wakal, i wakken tazmert-agi tameqqrant ad d-tban belli tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi, mačči sɣur-nneɣ. Nettwaḥṛes si mkul tama, meɛna ur nefcil ara. Nella di teswiɛt n ṭṭiq, meɛna ur neɣli ara. Nettwaḥqer, meɛna Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara. Nettwarkeḍ, meɛna ur aɣ-nɣin ara. Nettawi daymen di lǧettat-nneɣ lmut n Sidna Ɛisa i wakken ad d-tban daɣen deg-neɣ tudert-is. Nekni yeddren, nettqabal daymen lmut ɣef ddemma n Sidna Ɛisa i wakken ad d-tban tudert n Sidna Ɛisa di lǧettat-nneɣ ifennun. S wakka, lmut txeddem deg-neɣ, ma d tudert txeddem deg-wen. Am akken yura di Tira Iqedsen, umneɣ, daymi i d-heddreɣ. Nekni daɣen nesɛa liman-agi, daymi i d-nhedder. Axaṭer neẓra belli Sidi Ṛebbi i d-yesseḥyan Sidna Ɛisa si gar lmeyytin, a ɣ-d-isseḥyu ula d nekni akked Sidna Ɛisa, i wakken a ɣ-issemlil yid-wen mi ara nuɣal ɣur-s. Ayen akk iḍerrun yid-neɣ, iḍerru ɣef ddemma-nwen, i wakken ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad taweḍ ɣer waṭas n yemdanen. S wakka, aṭas ara iketren di leḥmada n Sidi Ṛebbi, ad t-cekkren ɣef tmanegt-is. Daymi ur ilaq ara ad nefcel, axaṭer ɣas akken lǧetta-nneɣ tfennu seg wass ɣer wayeḍ, ṛṛuḥ yellan deg-neɣ yettnerni seg wass ɣer wayeḍ. Leɛtab-agi i nesɛedday tura xfif, yerna ur ittdum ara. Ittheggi-yaɣ-d tamanegt tameqqrant ur nfennu. Axaṭer nekni ur nettnadi ara ɣef wayen ttwalint wallen, lameɛna nettnadi ɣef leḥwayeǧ ur ttwalint ara. Axaṭer leḥwayeǧ i ttwalint wallen fennunt, ma d ayen ur ttwalint ara yettdumu i dayem. Lǧettat i nesɛa di ddunit-agi am iqiḍunen ara yefnun. Meɛna neẓra belli Sidi Ṛebbi iheggi-yaɣ-d deg yigenwan tinezduɣin n dayem. Mačči d ayen ixdem ufus n umdan, meɛna d ayen ixdem netta s yiman-is. Aql-aɣ nenneɛtab zdaxel uqiḍun-agi, nettraǧu s lḥir melmi ara naweḍ ɣer tnezduɣin n dayem yellan deg yigenwan. Lameɛna, ilaq ad nili nhegga iman-nneɣ di ddunit-agi, mačči alamma tusa-d lmut a ɣ-tawi. Skud mazal-aɣ deg uqiḍun n ddunit-agi, yeɛni lǧetta-nneɣ, nettnazaɛ am wakken nbubb taɛkumt ẓẓayen. Mačči d lmut i nebɣa ad nemmet. Lameɛna, nessaram ad nels lǧetta igenwan i wakken ad yettwakkes seg-neɣ wayen ifennun. D Sidi Ṛebbi i ɣ-iheggan ɣer ddunit-agi. Ifka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Iqedsen d aɛerbun n lbarakat ara ɣ-d-ittunefken. S wakka, nesɛa daymen lettkal deg wulawen-nneɣ. Neẓra belli skud mazal-aɣ di lǧetta n ddunit-agi, aql-aɣ mazal lebɛad ɣef Sidi Ṛebbi, axaṭer tura aql-aɣ nteddu s liman, urɛad nwala s wallen. S tidet, nesɛa lettkal deg wulawen-nneɣ. Lameɛna, a wi yufan ad neffeɣ si ddunit-agi iwakken ad nili ɣer tama n Sidi Ṛebbi. Ama nella di ddunit-agi, ama neffeɣ seg-s, nettnadi kan ad neɛjeb i Sidi Ṛebbi. Axaṭer ad nɛeddi merra di ccṛeɛ n Lmasiḥ, iwakken mkul yiwen ad ittuḥaseb ɣef lxir neɣ cceṛ i yexdem asmi yella di ddunit. Neẓra d acu i d lmeɛna n tugdi n Sidi Ṛebbi, daymi i nettnadi ad nehdu wiyaḍ. Sidi Ṛebbi yessen ulawen-nneɣ akken ilaq. Ssarameɣ ula d kunwi tessnem-aɣ, teẓram ayen yellan deg ulawen-nneɣ. Mačči d zzux i nebɣa ad nzux s yiman-nneɣ ɣur-wen. Nebɣa kan ad nili d ssebba n lferḥ-nwen. S wakka, ad tissinem amek ara terrem awal i wid ixeddmen ccan i wayen i d-ibanen s ufella kan, mačči i wayen yellan deg wulawen-nwen. Ma yella llant teswiɛin ideg nɛedda tilas deg uselmed-nneɣ, nɛedda tilas i wakken ad d-tban tmanegt n Sidi Ṛebbi. Mi ara netɛeqqel, i nnfeɛ-nwen i netɛeqqel. Nettwaḥṛec s leḥmala n Lmasiḥ yeččuren ulawen-nneɣ, axaṭer neẓra imi yemmut yiwen wemdan ɣef yemdanen merra, ihi mmuten merra. Yemmut ɣef medden merra, iwakken wid yeddren ur ttɛicin ara i yiman-nsen, lameɛna ad ɛicen i win yemmuten, yerna yeḥya-d ɣef ddemma-nsen. Sya d asawen, ur nettwali yiwen s lɛeqliya n yemdanen. Ɣas akken zik-nni uqbel ad namen, nella nettwali Lmasiḥ s lɛeqliya n yemdanen. Tura mačči akkenni i t-nettwali. Ihi, win itteddun deg ubrid n Lmasiḥ, iɛawed-d talalit. Yuɣal d amdan ajdid, ayen yellan d aqdim iɛedda, kullec yuɣal d ajdid. Ayagi merra yekka-d sɣur Sidi Ṛebbi i yessemṣalaḥen imdanen yid-s s Lmasiḥ, yerna iweṣṣa-yaɣ-d ad nbecceṛ amṣaleḥ-agi i yimdanen merra n ddunit. Axaṭer s Lmasiḥ i yessemṣaleḥ Sidi Ṛebbi imdanen yid-s mebla ma imuqel ɣer ddnubat-nsen, yerna iweṣṣa-yaɣ ad nbecceṛ amṣaleḥ-agi. Ihi nekni d imceggɛen n Lmasiḥ, am akken d Ṛebbi s yiman-is i wen-d-issawalen yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ ad temṣalaḥem akked Ṛebbi. Win akken yellan d azedgan leɛmeṛ yednib, Sidi Ṛebbi yeḥkem fell-as deg umkan-nneɣ am akken d amednub i yella, iwakken s tikli-nneɣ akked Lmasiḥ ad nili d iḥeqqiyen zdat Sidi Ṛebbi. Imi d iqeddacen n Sidi Ṛebbi i nella, nebɣa ad ken-nenhu ur ttḍeggiɛem ara ṛṛeḥma i wen-d-ittunefken sɣur-s. Axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d: "Di lweqt ilaqen, qebleɣ-d taẓallit-ik. Di lweqt n leslak, sellkeɣ-k." Ihi tura, atan yewweḍ-d lweqt ilaqen, yewweḍ-d wass n leslak. Di yal lḥaǧa, ur nebɣi ara ad nili d ugur ula i yiwen deg-wen, iwakken ur d-tettekksem ara kra n diri di lxedma-nneɣ. Meɛna, nettbeggin-d belli d iqeddacen n Sidi Ṛebbi i nella deg wayen akk nxeddem. Nṣebber i teswiɛin n cceddat, i lḥif, i tugdi, i tiyitiwin, neṣber mi nella di leḥbus, di teswiɛin n ccwal, leɛtab, aɛawez akked laẓ, nedda s wul yeṣfan, s tmussni, s ṣṣber, s leḥnana, s Ṛṛuḥ iqedsen, s leḥmala n ṣṣeḥ, s wawal n tidet, s tezmert n Sidi Ṛebbi, s leṣlaḥ n lḥeqq swayes nettnaɣ yerna nettdafaɛ ɣef yiman-nneɣ. Ama di teswiɛin n ccan neɣ n lɛar, ama mi heddren medden fell-aɣ s lxir neɣ s ccer, nettwaḥseb d ikeddaben ɣas akken d tidet i d-neqqar, nettwanker ɣas akken nettwassen ɣer yimdanen merra, ḥesben-aɣ nemmut nekni nedder, ttqehhiren-aɣ lameɛna ur nemmut ara. Sseɣlayen-d fell-aɣ leḥzen, lameɛna nettili daymen di lferḥ. Ḥesben-aɣ d igellilen, lameɛna nesserbaḥ aṭas n yimdanen. Ɣilen ur nesɛi acemma, lameɛna nekni ur aɣ-ixuṣṣ ula d kra. Ay imezdaɣ n temdint n Kurintus, nemmeslay-awen-d, neldi-yawen-d mliḥ ulawen-nneɣ. Ur ten-neɣliq ara ɣur-wen, d kunwi i iɣelqen ulawen-nwen ɣur-neɣ. Ttmeslayeɣ-awen-d am akken d arraw-iw i tellam. Xedmet am nekni, swesɛet ulawen-nwen ula d kunwi. Ur cerrket ara d wid ur nettamen ara s Sidi Ṛebbi iwakken ad txedmem am nutni. Yeɛni lḥeqq d lbaṭel zemren ad cerken? Tafat akked ṭṭlam zemren ad dduklen? Amek yezmer Lmasiḥ ad imsefham akked Cciṭan? Acu n tdukli yellan gar wid yettamnen s Ṛebbi d wid ur nettamen ara? D acu icerken lǧameɛ iqedsen n Sidi Ṛebbi akked lmeṣnuɛat? Axaṭer d nekni i d lǧameɛ iqedsen n Sidi Ṛebbi yeddren. Sidi Ṛebbi yenna-t-id di Tira Iqedsen: "Ad zedɣeɣ yerna ad lḥuɣ gar-asen, ad iliɣ d Illu-nsen, ad ilin d agdud-iw." Ɣef wannect-agi i d-yenna Sidi Ṛebbi: "Mfaraqet d yimdanen-agi, beɛdet fell-asen, ur ttnalet ara ayen iḥeṛṛmen. Nekk ad steṛḥbeɣ yes-wen, ad iliɣ d baba-twen, kunwi ad tilim d arraw-iw, d yessi." Akka i d-yenna Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert. A wid ɛzizen, imi i ɣ-d-ttunefkent lemɛahdat-agi, ilaq ad nessizdeg iman-nneɣ seg wayen akk issenǧasen lǧettat-nneɣ akked wulawen-nneɣ, iwakken ad nkemmel tezdeg n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi s ṭṭaɛa d wannuz. Qeblet-aɣ deg wulawen-nwen. Ur neḍlim yiwen, ur nexdim ccer ula i yiwen, ur nečči lḥeqq n yiwen. Ur d-nniɣ ara annect-agi iwakken ad ken-sḍelmeɣ. Axaṭer nniɣ-awen-t-id yakan, ama nedder ama newweḍ ɣer lmut, tellam deg wulawen-nneɣ. Lettkal-iw fell-awen meqqer, ttzuxxuɣ aṭas yis-wen. Yethedden wul-iw, yerna yeččur d lferḥ ɣas akken nesɛedda aṭas n leɛtab. Seg wasmi d-nekcem tamurt n Masidunya ur nesteɛfa. Nettwaḥṛes si mkul tama, ccwal di beṛṛa, tugdi deg wulawen-nneɣ. Lameɛna Sidi Ṛebbi yettṣebbiren wid yettwaḥeqren, iṣebber-aɣ s gma-tneɣ Tit mi d-yewweḍ. Mačči kan mi d-yewweḍ gma-tneɣ Tit i nettuṣebber, lameɛna nettuṣebber daɣen s ṣṣber i d-yewwi sɣur-wen. Yeḥka-aɣ-d acḥal tettmennim ad yi-teẓrem, acḥal tḥeznem d wamek tebɣam ad yi-tɛiwnem seg wul. Ɣef wayagi i izad lferḥ-iw. Ẓriɣ belli sḥezneɣ-ken s tebrat-iw tamezwarut, lameɛna ur ndimmeɣ ara. Ɣas akken ndemmeɣ, ndemmeɣ kan mi ẓriɣ sḥezneɣ-ken kra n lweqt. Tura aql-i ferḥeɣ, mačči imi ken-sḥezneɣ, meɛna imi s leḥzen-agi tettubem yerna tbeddlem tikli. Axaṭer leḥzen-nni i d-yeɣlin fell-awen yusa-d sɣur Sidi Ṛebbi, s wakka ur d-yekki wacemma n diri sɣur-neɣ. Leḥzen i d-ittekken sɣur Sidi Ṛebbi ittbeddil tikli n wemdan, yettawi ɣer leslak, yerna ur nettendemmay ara deg-s. Ma d leḥzen i d-ittekken si ddunit, yettawi ɣer lmut. Leḥzen-agi-nwen yeɛjeb aṭas Sidi Ṛebbi. Walit acḥal i yexdem deg-wen, acḥal i tenneḥcamem d wamek i tḍelbem ssmaḥ, acḥal tendemmem, tekcem-iken tugdi n Sidi Ṛebbi, acḥal tcedham ay teẓrem yerna tebɣam ay tɛiwnem. Amek daɣen tɛuqbem wid ixeddmen cceṛ? Deg wayagi merra, tesbeggnem-d belli teṣfam di taluft-agi. Ihi, ma uriɣ-awen-d, mačči ɣef ddemma n win iḍelmen neɣ win yettwaḍelmen, lameɛna iwakken ad d-iban gar-awen zdat Sidi Ṛebbi acḥal meqqret leḥmala-nwen ɣur-neɣ. Ɣef wannect-agi i tt-heddnen wulawen-nneɣ. Sennig ṣṣber-agi, lferḥ-nneɣ yennerna mi nwala acḥal yefreḥ yes-wen gma-tneɣ Tit, axaṭer tekksem-as anezgum. D tidet, zuxxeɣ yes-wen zdat-s, lameɛna ur nneḥcameɣ ara, axaṭer anagar tidet i wen-d-nhedder yal ass, imi ayen akken swayes nzux yes-wen zdat gma-tneɣ Tit, iban-d belli d tidet. Lemḥibba sɣur-wen tettnerni mkul mi ara d-immekti amek i testeṛḥbem yis s leqder d wannuz. Ferḥeɣ imi zemreɣ ad ttekleɣ fell-awen di kullec. Nebɣa ad ken-nesseɛlem, ay atmaten, ɣef wayen yeɛnan ṛṛeḥma i d-yefka Sidi Ṛebbi i tejmuyaɛ n imasiḥiyen yellan di tmurt n Masidunya. Ttwajerrben s waṭas n lmeḥnat, lameɛna lferḥ-nsen yettnerni. Ɣas akken d igellilen i llan, yerna xuṣṣen aṭas, ṣeddqen mebla cceḥḥa, fkan-d ayen iwumi zemren. Aql-iyi d inigi, zemreɣ ad d-iniɣ fkan-d nnig n tezmert-nsen, yerna xedmen ayagi s lebɣi-nsen. Ssutren-aɣ-d s uḥellel iwakken ad sen-nexdem lemzeyya, ad d-fken ula d nutni amur-nsen n ssadaqa-agi i nejmeɛ iwakken ad tt-nawi i watmaten n tmurt n Yahuda yellan di lexṣaṣ. Zwaren deg yiman-nsen mi fkan tudert-nsen i Ṛebbi. Imiren, s lebɣi n Sidi Ṛebbi, rnan qeddcen fell-aɣ seg wul, ayagi sennig wayen nessaram. S wakka ihi, nweṣṣa gma-tneɣ Tit ad ikemmel lxedma-nni i yebda ɣur-wen ɣef wayen yeɛnan ssadaqa-agi. Am akken i tẓewrem di kullec, ama di liman neɣ deg wawal, ama di tmussni neɣ di lemḥibba i tesɛam ɣur-neɣ, ẓewret daɣen di temsalt yeɛnan ssadaqa. Mačči d lameṛ i bɣiɣ a wen-d-fkeɣ. Ḥkiɣ-awen-d amek i ẓewren wiyaḍ, iwakken ad ken-jerrbeɣ ma tesɛam leḥmala n tidet neɣ ala. Tessnem ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ yellan d bab n lerbaḥ n ddunit meṛṛa, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, iwakken ad ken-isserbeḥ s tigellelt-ines. A wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw deg wayagi, axaṭer d ayen i wen-ilhan. Aseggas iɛeddan, d kunwi i d imezwura i yebɣan ad tɛiwnem atmaten n tmurt n Yahuda yellan di lexṣaṣ. D kunwi daɣen i d imezwura i yebdan tjemmɛem-d ṣṣadaqa-agi. Ihi tura, kemmlet ccɣel-agi i tebdam s wayen iwumi tzemrem. Am akken i t-tebdam seg wul, kemmlet-t seg wul. Sidi Ṛebbi iqebbel ṣṣadaqa-nneɣ, lameɛna s wakken tella tezmert-nneɣ, mačči s nnig wayen nezmer. Ur nebɣi ara ad d-nini xlut ixxamen-nwen iwakken ad tɛiwnem wiyaḍ, lameɛna iwakken ad temɛadalem. Ayen tesɛam d zzyada ad yenfeɛ wid ixuṣṣen tura, iwakken asmi ara txuṣṣem kunwi, ad ken-ɛiwnen s wayen sɛan d zzyada, s wakka ihi ad temɛadalem. Akken yura di Tira Iqedsen, win yesɛan aṭas ur yesɛi ara zzyada, ma d win yesɛan cwiṭ ur t-ixuṣṣ kra. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi ɣef yemma-tneɣ Tit imi yettḥebbiṛ fell-awen am nekni. Yeqbel mi t-in-nceggeɛ, yerna uqbel ad s-nini, yella iqsed ad n-iṛuḥ ɣur-wen s lferḥ d ameqqran. Ad nceggeɛ yid-s yiwen seg watmaten-nneɣ i cekkren-t akk tejmuyaɛ n watmaten ɣef lxedma-ines deg ubeccer n lexbaṛ n lxir. Ur yettwaxtar ara kan akka d arfiq, lameɛna d tijmuyaɛ n watmaten i t-ixtaren iwakken a ɣ-iɛawen di ccɣel-agi yeɛnan ssadaqa ɣef ddemma n tmanegt n Sidi Ṛebbi. S wakka daɣen ad d-nbeggen acḥal nebɣa ad nɛiwen wiyaḍ. Nettḥadar iman-nneɣ iwakken ur heddren ara fell-aɣ lɣaci ɣef wayen yeɛnan aḍebber i nettḍebbir di ssadaqa-agi, axaṭer aṭas n yedrimen i d-nejmeɛ. Nettqellib ayen yelhan ama zdat Sidi Ṛebbi ama zdat yemdanen. Nceggeɛ yid-sen gma-tneɣ-agi i njerreb acḥal d abrid di yal taswiɛt. Nwala amek yebɣa ad iqdec seg wul. Tikkelt-agi, ẓẓwara-ines di leqdic ɣef Sidi Ṛebbi tban-d akteṛ, axaṭer yettkel fell-awen. Ɣef wayen yeɛnan gma-tneɣ Tit, d arfiq-iw yerna ixeddem yid-i ɣef ddemma-nwen. Ma d atmaten nniḍen, d imceggɛen n tejmuyaɛ n watmaten, qeddcen iwakken ad d-tban tmanegt n Lmasiḥ. Sbeggnet-d ihi belli tḥemmlem-ten s tidet, iwakken tijmuyaɛ n watmaten ad ẓrent belli nesɛa lḥeqq imi nettzuxxu yes-wen. Ɣef wayen yeɛnan lemɛawna n watmaten, fiḥel ma uriɣ-awen-d. Ẓriɣ acḥal tebɣam ad tqedcem, daymi i ttzuxxuɣ yes-wen zdat n tejmuyaɛ n Masidunya, qqareɣ-asen, atmaten n tmurt n Akaya heggan iman-nsen ad ɛiwnen seg useggas iɛeddan. Ẓẓwara-nwen di leqdic tessaki aṭas deg-sen. Ceggɛeɣ atmaten-agi iwakken ad d-iban belli d tidet tuklalem ad nzux yes-wen yerna theggam iman-nwen am akken i t-id-nniɣ. Ma yella ddan yid-i kra seg watmaten n Masidunya, ilaq ad ken-in-afen theggam iman-nwen iwakken zzux-nni i ttzuxxuɣ yes-wen ur yi-ttuɣal ara d lḥecma. Mačči i nekkini kan, bɣiɣ ad d-iniɣ d lḥecma ula i kunwi. Ɣef ddemma n wannect-agi i wen-ceggɛeɣ kra seg watmaten ad n-zwiren ɣur-wen iwakken ad d-jemɛen ssadaqa-nni i ɣ-tweɛdem. S wakka, mi ara n-awḍeɣ, ad n-afeɣ theggam kullec, yerna ad d-iban belli ayen i tseddqem tefkam-tt-id seg wul, ur ken-iḥettem ula d yiwen. Ilaq ad teẓrem belli win i izerɛen cwiṭ, ad d-imger cwiṭ, ma d win i izerɛen aṭas, ad d-imger aṭas. Mkul yiwen ilaq ad iṣeddeq akken yenwa deg wul-is, mačči s uḥettem neɣ s nndama, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel win ittṣeddiqen s lferḥ. Sidi Ṛebbi yesɛa tazmert ad ken-d-yerzeq s lbarakat n mkul ṣṣenf, ur ken-ittxaṣṣa wacemma deg wayen akk teḥwaǧem, yerna ad tesɛum s zzyada iwakken ad tizmirem ad tṣeddqem. Axaṭer yura di Tira Iqedsen, yettak-d lbarakat-is mebla cceḥḥa, irezzeq-d imeɣban, ṛṛeḥma-ines tettdumu i dayem, win i d-yettaken i ufellaḥ zerriɛa akked weɣrum ara yečč. A wen-d-yefk ula i kunwi s lketra, yerna ad issefti lbarakat n wayen tettseddiqem. Sidi Ṛebbi ad issefti lerzaq-nwen, s wakka ad tizmirem ad tseddqem mebla cceḥḥa. Imiren aṭas ara iḥemmden Sidi Ṛebbi ad t-cekkren ɣef wayen i sen-tseddqem. Axaṭer ṣṣadaqa-agi ur telli ara kan d lemɛawna i watmaten, lameɛna i wakken ad ilin daɣen waṭas n yemdanen ara iḥemmden Sidi Ṛebbi. Imi i d-tbeggnem belli tqeddcem ɣef lexbar n lxir n Lmasiḥ, yerna tferrqem ayen akk tesɛam akked watmaten nniḍen, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, ttcekkiren-t ɣef liman d ṭṭaɛa-nwen. Deɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi fell-awen ɣef ddemma n ṛṛeḥma tameqqrant i wen-d-ittunefken sɣur-s, axaṭer ḥemmlen-ken. Ad ittubarek Sidi Ṛebbi ɣef ṛṛeḥma-ines ur nesɛi lemtel. Nekk Bulus iɣef qqaren ttsetḥiɣ mi ara iliɣ zdat-wen, meɛna mi ara beɛdeɣ fell-awen, weɛreɣ ɣur-wen. Bɣiɣ ad ken-nhuɣ s leḥnana d ṛṛeḥma n Lmasiḥ. Di leɛnaya-nwen, ur yi-ḥeṛṛset ara ad iwɛireɣ mi ara iliɣ yid-wen, axaṭer lewɛaṛa-inu ad tt-id-sbeggneɣ s lettkal, yerna mebla lḥecma, ɣer wid i ɣ-iḥesben nteddu s lɛeqliya n ddunit. D tidet, d imdanen i nella, lameɛna ur nettnaɣ ara s leslaḥ swayes i ttnaɣen yemdanen. Axaṭer leslaḥ-nneɣ mačči d wid i ssexdamen yemdanen, lameɛna nettnaɣ s leslaḥ n Sidi Ṛebbi i izemren ad hudden ula d leṣwar iǧehden. Nettruẓu awal n kra n wid yebɣan ad d-kken sennig n tmussni n Sidi Ṛebbi. Nebɣa ad nessiweḍ imdanen merra ad beddlen ixemmimen-nsen, iwakken ad ḍuɛen Lmasiḥ. Asmi ara tessawḍem ṭṭaɛa-nwen ɣer lekmal-is, imiren ad nɛaqeb kra n win iɛuṣan Sidi Ṛebbi. Walit tidet akken ilaq lḥal. Ma yella win itḥeqqeqen belli d ayla n Lmasiḥ i yella, ilaq ad iẓer belli akken yella netta d ayla n Lmasiḥ i nella ula d nekni. Ɣas ma zuxxeɣ s tissas i yi-d-yefka Sidi Ṛebbi, ur ssetḥaɣ ara, axaṭer tissas-agi ur sseɣlayent ara, lameɛna ad ssemɣurent tijmuyaɛ n watmaten di liman. Ur bɣiɣ ara ad tɣilem belli bɣiɣ ad ken-sxelɛeɣ s tebratin-iw. Axaṭer llan wid yeqqaren tibratin n Bulus qerrḥent, sɛant tissas. Lameɛna mi ara yili gar-aneɣ, ur yesɛi lhiba, ur yesɛi tissas di lehdur-is. Win i d-yennan annect-a, ilaq ad iẓer belli akken newɛer mi ara wen-naru tibratin, ara newɛer daɣen mi ara nili gar-awen. Ur nezmir ara ad nesseɛdel neɣ ad nmettel iman-nneɣ ɣer wid yettcekkiren iman-nsen. Ttmettilen iman-nsen ɣer yiman-nsen. Ḥesben ulac win yellan sennig-nsen, xuṣṣen di lefhama. Nekni ur nettzuxxu ara sennig wayen ilaqen. Lameɛna, nettzuxxu kan s ccɣel i ɣ-d-iwekkel Sidi Ṛebbi, d ccɣel-agi i ɣ-issawḍen almi d ɣur-wen. Asmi d-nusa ɣur-wen, ur nɛedda ara tilas n ccɣel-nneɣ, axaṭer d nekni i wen-ibeccren d imezwura lexbar n lxir n Lmasiḥ. Ur nettzuxxu ara sennig wayen ilaqen, ur nettawi ara ccan n lxedma n wiyaḍ. Lameɛna, nessaram d kunwi ara yessimɣuren ccan n lxedma-nneɣ mi ara timɣurem di liman, iwakken, mebla ma nɛedda i tlisa n ccɣel-nneɣ, ad nbeccer daɣen lexbar n lxir i tmura nniḍen. Mačči d zzux ara nzux s ccɣel i xeddmen wiyaḍ. Yura di Tira Iqedsen, win yebɣan ad izux, ad izux s wayen ixeddem Sidi Ṛebbi. Axaṭer mačči d win yettzuxxun s yiman-is i yettwaqeblen, lameɛna d win yextar Sidi Ṛebbi. Ah, a lukan ad tqeblem kra n tmuhbelt si lǧiha-w, lameɛna qeblet-tt kan. Imi ur ken-ḥemmleɣ, ttasmeɣ fell-awen s tismin i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Axaṭer xeḍbeɣ-ken i yiwen n yisli kan, d Lmasiḥ, iwakken ad ken-qeddmeɣ ɣur-s am tlemẓit leɛmer nezwiǧ. Ugadeɣ ad wen-xerben ixemmimen-nwen, ad teṭṭixrem i nneyya d ṣṣfa n di Lmasiḥ, ad teḍru yid-wen am Ḥewwa i yexdeɛ uzrem s tḥila-ines. Amek armi tḥessem i wid i wen-ibeccren Ɛisa nniḍen ur nelli d win akken i wen-nbeccer nekni? Amek tqeblem Ṛṛuḥ Iqedsen nniḍen ur nelli ara d win swayes i testeṛḥbem di tazwara, neɣ lexbar n lxir nniḍen ixulfen win akken i wen-nbeccer? Akken walaɣ, ṛṛusul-nni i tḥesbem d imeqqranen ur iyi-ifen deg wacemma. Ɣas akken ur ẓwireɣ ara di tmeslayt, lameɛna ssneɣ Sidi Ṛebbi akken ilaq, yerna nbeggen-awen-t-id acḥal n tikkal di mkul lḥaǧa. Asmi wen-beccreɣ lexbar n lxir n Lmasiḥ, yeɛni ḍelmeɣ mi ssanzeɣ iman-iw iwakken ad ken-ssaliɣ ccan i kunwi? Ɛerraɣ tijmuyaɛ nniḍen imi yi-d-ttceyyiɛen idrimen iwakken ad qedceɣ fell-awen. Asmi lliɣ ɣur-wen, ɣas akken xuṣṣeɣ, ur lliɣ d taɛkemt ɣef yiwen. Axaṭer atmaten i d-yusan si tmurt n Masidunya fkan-iyi-d ayen akk i ḥwaǧeɣ. Di yal lḥaǧa ḥudreɣ iman-iw, iwakken ur ttiliɣ ara d taɛkemt fell-awen, yerna mazal ad ḥadreɣ iman-iw. S tidet n Lmasiḥ yellan deg-i, ad d-iniɣ, yiwen ur iyi-ttekkes ssebba-agi n zzux i sɛiɣ di tmura n Akaya. Acuɣer? Yeɛni ur teɛzizem ara fell-i? Atan Sidi Ṛebbi yeẓra. Ayen akka xeddmeɣ, mazal ad t-xedmeɣ iwakken ur sen-ttaǧǧaɣ ara abrid i wid yebɣan ad zuxxen belli xedmen am nekni. Imdanen-agi d ṛṛusul n lekdeb, d ixeddaɛen, ttarran iman-nsen d imceggɛen n Lmasiḥ. Annect-a mačči d ayen issewhamen, imi ula d Cciṭan yezmer ad yerr iman-is d lmelk yettfeǧǧiǧen am tafat. Ihi daɣen, mačči d ayen yessewhamen ma yella iqeddacen-is ttarran iman-nsen d iqeddacen n ubrid n lḥeqq. Lameɛna taggara-nsen ad tili akken llan lecɣal-nsen. Ad t-id-ɛiwdeɣ, ɣur-wat ad yi-tḥesbem d amehbul, neɣ qeblet-iyi am akken d amehbul, iwakken ula d nekk ad zuxxeɣ cwiṭ. Ayen akka ara d-iniɣ, mačči sɣur Ṛebbi i d-yekka. Lameɛna ad d-hedṛeɣ s timmuhbelt, yerna ttekleɣ, axaṭer sɛiɣ ayen swayes ara zuxxeɣ. Imi aṭas i yettzuxxun s lɛeqliya n ddunit-agi, ula d nekk ad zuxxeɣ, axaṭer tṣebbrem-iyi imehbal kunwi yesɛan leɛqel. Ɣas akken ḥesben-ken am aklan, ččan lḥeqq-nwen, ɛerran-ken, behdlen-ken, ḥeqren-ken, meɛna tṣebrem-asen. Ssetḥaɣ ad t-id-iniɣ, meɛna ad t-id-iniɣ. Nekni ur nezmir ara ad nexdem akka, meɛna s timmuhbelt zemreɣ ad d-iniɣ, ma yella win yesɛan ssebba swayes ara izuxx, ula d nekk ad zuxxeɣ. D Iɛibraniyen i llan, ula d nekk d Aɛibrani. Seg wat Isṛayil i llan, ula d nekk n at Isṛayil. D tarwa n Sidna Ibṛahim, ula d nekk si tarwa-s. D iqeddacen n Lmasiḥ i llan, ɣef wannect-agi daɣen ad hedṛeɣ am umdan yeffeɣ leɛqel. Nekk ugareɣ-ten s waṭas, xedmeɣ akteṛ-nsen, kecmeɣ leḥbus acḥal n tikkal, ttewteɣ akteṛ-nsen, acḥal d abrid i wwḍeɣ ɣer lmut. Xemsa iberdan i ččiɣ tiyita sɣur wudayen, mkul tikkelt s 40 tiyita ɣir yiwet. Yiwen ubrid qrib nɣan-iyi s werjam. Tlata iberdan i ḥekmen fell-i Iṛumaniyen ad ttewteɣ s ujelkaḍ. Ɣerqeɣ tlata iberdan di lebḥer, sɛeddaɣ yiwen wass d yiwen yiḍ deg waman. Mmugreɣ-d acḥal n wuguren mi ara ttsafareɣ, isaffen iweɛren, imakaren deg iberdan, lxuf di temdinin, deg imukan yexlan, mi ara zegreɣ i lebḥur, lxuf gar wat n tmurt-iw akked wid ur numin ara s Ṛebbi, lxuf gar watmaten n lekdeb. Xedmeɣ yerna nɛettabeɣ aṭas. Acḥal d abrid ttuẓummeɣ, zgiɣ deg uɛawez, di laẓ akked fad, deg usemmiḍ akked ɛerru. Mebla ma nniɣ-d ayen nniḍen, aḥebber yal ass ɣef tejmuyaɛ n watmaten. Anwa i ifeclen di liman ur yi-ssefcel ara? Anwa i yeɣlin di ddnub ur tecɛil ara deg-i tmes? Ma ilaq ad zuxxeɣ, ad zuxxeɣ s wayen i d-ittbegginen belli ur sɛiɣ ara tazmert. Sidi Ṛebbi yellan d Baba-s n Sidneɣ Ɛisa Lmasiḥ yettubarken i dayem, yeẓra belli ur skiddibeɣ ara. Di temdint n Dimecq, ameqqran n ileɣnafen n ugellid n Ariṭas yesbedd taɛessast ɣef tewwurt n temdint iwakken ad yi-ṭṭfen. Lameɛna, ṣubben-iyi-d si ṭṭaq zdaxel n uḍellaɛ lḥiḍ lḥiḍ, s wakka i d-menɛeɣ seg ifassen-nsen. Yeɛni ilaq ad zuxxeɣ? Ayagi ur yenfiɛ ara. Lameɛna ad d-ḥkuɣ ɣef kra n leḥwayeǧ i yi-d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi. Ssneɣ yiwen n urgaz yumnen s Lmasiḥ, yettwarfed alamma d igenni wis tlata, 14 iseggasen aya. Ur ẓriɣ ma yella yettwarfed netta s yiman-is neɣ d aweḥḥi kan i s-d-ittuweḥḥa. Anagar Sidi Ṛebbi i yeẓran. Ẓriɣ belli argaz-agi yettwarfed ɣer lǧennet, meɛna ur ẓriɣ ma yella yettwarfed netta s yiman-is neɣ d aweḥḥi kan i s-d-ittuweḥḥa. Anagar Sidi Ṛebbi i yeẓran. Yesla i yimeslayen iwumi ur yezmir yiwen ad ten-id-yini, axaṭer ur ilaq i umdan ad ten-id-iɛawed. Argaz am wagi, zemreɣ ad zuxxeɣ yis-s. Ma d nekk, ur sɛiɣ swayes ara zuxxeɣ, anagar s lqella n lǧehd-iw. Lemmer bɣiɣ ad zuxxeɣ, ur ttiliɣ ara d amehbul, axaṭer anagar tidet ara d-iniɣ. Lameɛna ad ssusmeɣ, imi ur bɣiɣ ara imdanen ay yessalin ccan sennig n wayen ttwalin xeddmeɣ-t, neɣ ayen sellen qqareɣ-t-id. Yenta-yi yiwen usennan swayes i yi-ttmeḥḥin cciṭan iwakken ur ssimɣureɣ ara iman-iw, yerna ur ttzuxxuɣ ara s uweḥḥi-nni yesteɛjiben i yi-d-isbeggen Sidi Ṛebbi. Tlata iberdan i dɛiɣ ɣer Sidi Ṛebbi iwakken ad issebɛed fell-i lmeḥna-agi. Lameɛna yenna-yi-d: Steqneɛ kan s ṛṛeḥma-inu, axaṭer mi ara tfecleḍ, imaren i d-tettban deg-k tezmert-iw. Ihi, bɣiɣ ad zuxxeɣ axir s lqella n tezmert-iw, iwakken tazmert n Lmasiḥ ad tezdeɣ deg-i. Ɣef wannect-agi, ferrḥeɣ mi ara fecleɣ, mi ara iliɣ di lḥers, di leqher, di leḥzen, di ccedda neɣ mi ara yi-reǧmen f ddemma n Lmasiḥ, axaṭer mi ara fecleɣ, imiren i ǧehdeɣ. D kunwi i yi-iḥerṣen armi heddreɣ am umehbul. D kunwi i ilaqen ad yi-tcekkṛem, axaṭer ɣas akken ur swiɣ acemma, ur iyi-ifen deg wacemma wid iḥettben iman-nsen d ṛṛusul. Ayen akk i d-ittbegginen belli d ṛṛasul i lliɣ, yeḍra-d gar-awen, s ṣṣber ameqqran, s tezmert, s lberhanat d licaṛat. D acu i xedmeɣ i tejmuyaɛ nniḍen ur wen-tt-xdimeɣ ara i kunwi? Anagar imi ugiɣ ad iliɣ d taɛkemt fell-awen, semmḥet-iyi ɣef wannect-agi. Aql-iyi ttedduɣ ad n-aseɣ ɣur-wen tikkelt tis tlata, yerna ur ttiliɣ ara d taɛkemt fell-awen. Mačči d idrimen-nwen i bɣiɣ, lameɛna d kunwi. Axaṭer mačči d dderya i ilaqen ad jemɛen i lwaldin-nsen, lameɛna d lwaldin i ilaq ad jemɛen i dderya-nsen. Ma d nekkini, zemreɣ ad ṣerrfeɣ fell-awen seg wul ayen sɛiɣ, ad rnuɣ ad sebbleɣ ula d tudert-iw ɣef ddemma-nwen. Yeɛni leḥmala-nwen ɣur-i ad tenqes imi ken-ḥemmleɣ aṭas? D tidet, ur awen-lliɣ ara d taɛkemt, lameɛna kra deg-wen qqaren, imi ḥerceɣ, ṭṭfeɣ-ken s tḥila. Yeɛni kellxeɣ-awen mi wen-ceggɛeɣ kra seg watmaten? Asmi ḥelleɣ Titanya sɣur-wen akked gma-tneɣ nniḍen, yella wayen i d-istenfeɛ seg-wen gma-tneɣ Tit? Yeɛni ur neddi ara nekk yid-s s yiwet n lɛeqliya akked yiwet n tikli? Acḥal aya, kunwi tɣilem nettnadi amek ara ndafeɛ ɣef yiman-nneɣ zdat-wen. Lameɛna zdat Sidi Ṛebbi, nekni nheddeṛ-awen s lebɣi n Lmasiḥ. Annect-agi merra, a wid iɛzizen fell-aɣ, nxeddem-it iwakken ad tennernim di liman. Axaṭer ugadeɣ mi ara n-aseɣ ɣur-wen, ur ken-ttafeɣ ara akken bɣiɣ, kunwi daɣen ur yi-tettafem ara akken tenwam. Ugadeɣ ad n-afeɣ gar-awen amennuɣ, tismin, zzɛaf, amḥezwer, zzux, ccwal, aqerreḍ, wid yekkaten deg wiyaḍ. Ugadeɣ mi ara n-aseɣ ɣur-wen, ad setḥiɣ yes-wen zdat Sidi Ṛebbi. Ugadeɣ ad ttruɣ ɣef waṭas deg-wen iɛacen zik-nni di ddnub, yerna ar ass-a ur tuben. Ur rrin aḍar ɣef lefsad-nsen, ɣef yir tikli-nsen, akked ticmatin i xedmen. Atan ad n-aseɣ ɣur-wen tikkelt tis tlata. Mkul taluft ad tefru s sin neɣ tlata inigan, akken yura di Tira Iqedsen. Asmi n-usiɣ ɣur-wen tikkelt tis snat, nniɣ-awen-t-id. Tura daɣen, ɣas ur lliɣ ara yid-wen, ad t-id-ɛiwdeɣ, ama i wid-nni yeɣlin di ddnub deg wayen iɛeddan, ama i wiyaḍ. Asmi ara n-aseɣ ɣur-wen, ur ttqilleɣ ula d yiwen, imi tebɣam ad tetḥeqqeqem belli d Lmasiḥ i d-iheddren seg-i, netta ur nelli ara d win ifecclen ɣur-wen, lameɛna isbeggen-d tazmert-is gar-awen. D tidet, yettwaṣleb ɣef ddemma n ufcal-ines, lameɛna yedder s tezmert n Sidi Ṛebbi. Ula d nekni nefcel mi nella di Lmasiḥ, lameɛna ad nidir yid-s s tezmert n Sidi Ṛebbi di leqdic-nneɣ gar-awen. Jeṛṛbet, tmeyyzem deg yiman-nwen iwakken ad twalim ma tetteddum s liman neɣ ala. Yeɛni ur teɛqilem ara belli Ɛisa Lmasiḥ yella deg-wen? Neɣ ahat tfeclem mi tettujeṛṛbem. Lameɛna, ssarameɣ ad testeɛṛfem belli nekni nesbeggen-d liman-nneɣ di teswiɛt n ujeṛṛeb. Ndeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi iwakken ur txeddmem ara cceṛ, mačči iwakken ad d-nbeggen belli nesɛa lḥeqq. Lameɛna, nebɣa kan ad txedmem lxir ɣas ma nban-d belli nefcel deg ujeṛṛeb. Axaṭer ur nesɛi ara tazmert iwakken ad nxalef tidet. Lameɛna, nesɛa kan tazmert swayes ara neqdec ɣef tidet. Nefṛeḥ s ufcal-nneɣ ma yella kunwi tǧehdem. Mi ara ndeɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi fell-awen, nessaram ad tennernim di liman. Atah iwacu i wen-ttaruɣ akkagi mi ara beɛdeɣ fell-awen. Iwakken asmi ara iliɣ gar-awen, ur ttiwɛireɣ ara ɣur-wen s tezmert i d-yefka Sidi Ṛebbi, iwakken ad ken-sǧehdeɣ, mačči iwakken ad ken-sseɣliɣ. Tura ay atmaten, ilit di lferḥ, ssimɣuret liman-nwen, nadit amek ara tawḍem ɣer lekmal. Mseǧhadet n wayar-awen, msefhamet, ɛicet di lehna. Imiren, Sidi Ṛebbi, Bab n talwit akked leḥmala, ad yili yid-wen. Ttemsalamet n wayar-awen s sslam n tegmat, atmaten merra ttsellimen-d fell-awen. Ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ leḥmala n Sidi Ṛebbi d tdukli i d-ittak Ṛṛuḥ Iqedsen ad ilin yid-wen merra.